Di ureuëng inong sayang bukon lé, ka jeuet keu budak barang beulian, ka jeuet keu barang ureuëng meuneukat. Teuh-teuh nyang meuhat hajat si agam, teuh-teuh nyang meuhat hajat si agam. Nyang dara-dara, nyang tari-tari, jimeunit kupi di dalam cawan, jimeunit kueh di dalam cupé. Ah, watée han lé diseumpam sinan, ka ikheun lé lagu nyan. Artinya, ureuëng inong hana yum masa jahiliyah. Ipakée ureuëng inong lagée ipakée ôn pisang. Lagée ureuëng pakée ôn pisang watée ujeuen. Ureuëng watée ujeuen geucok ôn pisang geumeutudong, geuplueng, saibek bulut meunan trok beuladeh, pom geuseumpom ôn pisang, ibloh lé leumo, ipajoh lé leumo ôn pisang. Jadi ureuëng inong jahiliyah nyang keu meunan ku watée pakée, pakée siat. Pakée ju siat. Alèh nyan hana peuraturan watée nyan, ieu ureuëng inong tari-tari meusti teungoh iba ijak dua ngon lakoe meunyoe pasal tanyoe. Trok ureuëng agam laén, ikheun nyan soe nyan? Inong lôn, pajan meukawen, beuklam. Kheun ureuëng agam laén, jeuet pakée lôn malam. Oh bék inong lôn, peue bék-bék. Ijak ju tueng meutumbok lakoe. Peungam rubah lakoe. Nyang teuga-teuga geulawan, hana teuga teungku, ka keuh geuduek binéh itangén meunyoe pasal tanyoe. Icok inong iba ju, meuklik deuh, klik. Itangén lé gob, pakon neuklik. Ih, awak inong geucok lé jih. Oh, pakon lawan? Ha, kulawan. Oh, mita laén. Ha, meunan. Jadi, hana yum ureuëng inong. Maka karena seulamat, karena lahé Nabi, meuyumlah ureuëng inong. Nyan keuh lahé mak geutanyoe, seulamat mak geutanyoe. Watée seulamat mak geutanyoe, ka na geutanyoe. Maka wajar geutanyoe bersyukur kepada Allah karena lahé Nabi Muhammad, geuseulamat manusia. Maka syukur itu talampiaskan meunyoe basa geutanyoe. Tapeuleumah syukur geutanyoe deungon tapeugét khanduri Maulid Nabi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Amma ba'du, hadirin wal hadirat, syedara-syedara seiman, sekeyakinan, sebangsa dan setanoh ie. Mari banbandum sigala jeuneh pujoe geutanyoe puwoe keu hadirat sidroe Po teu Allah. Allah nyang ka neubri nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe, nikmat geupeulahé Nabi Muhammad dan geupeugét geutanyoe keu umat Muhammad. Nyoe kheueh nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Dilikot nibak nyan geuboh bak geutanyoe nikmat iman dan geuboh nikmat Islam. Dudoe barô geuboh nikmat-nikmat nyang laén. Dilikot nibak nyan seulaweuet seureuta saleuem saban sabe hana pri-pri geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan kepada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga dan para sahabat, juga kepada seluruh tabi' dan tabi'in, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid atau ulama-ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin serta ulama-ulama mutaakhirin, dan ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman, yang mulia dan yang terhormat ubena gurée-gurée banmandum, teungku-teungku sebagai pimpinan-pimpinan dayah atau pimpinan-pimpinan balée-balée beuet. Yang mulia dan yang terhormat Abu Imum Syik Masjid dan Imum Meunasah beserta imum-imum rawatib. Yang mulia dan yang terhormat Bapak Geuchik gampông nyoe beserta perangkat desanya. Yang mulia dan yang terhormat Ketua Pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudinya. Yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh unsur muspika. Yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh hadirin wal hadirat. Istimewa kepada panitia dakwah dan seluruh jajarannya. Penghormatan lôn tuan yang terakhir kepada teungku protokol nyang ka geuprotokoli lôn tuan. Hadirin yang berbahagia, malam nyoe na kheueh acara nyang tapeugét nyoe dalam rangka tapeurayeuk uroe lahé Nabi geutanyoe. Bék na tujuan nyang laén. Sebab suasana lawét nyoe teungoh kampanye. Bék enteuk ka yue tuléh, ka tuléh yue peugah bak lôn nyoe soe tapiléh ukeue. Meunyoe bak lôn neutanyong hana tusoe peugah, watée lôn eu bak spanduk ituléh, teuta eu mandum tujuan beuseunang bansa Aceh, beumulia ureuëng Aceh ukeue, beumeurtabat ureuëng Aceh, ho-ho nyang tatanyong, ho nyang tadeungoe bak caleg-caleg nyan lagée nyan teuh. Meunyoe meunan talakée bak Allah Taala, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, neubi beumeunang mandum kali nyoe sigoe." Sebab mandum gét tujuan. Hadirin yang berbahagia, malam nyoe lôn tuan pih sangat leumoh that-that nyoe. Bak lôn tuan duek that nyoe cit karab meuhi teungeut bak lôn duek leumoh that, su-su hana gét paih. Nyoe kon su thon hana gét, su lôn hana paih. Karena tiep-tiep malam, nyoe that nyoe ban lôn tuan woe dari Banda Aceh. Dari Banda Aceh that nyoe lôn gisa keudeh Cot Trueng that nyoe. Keubeutulan na ureuëng lôn jak intat lom ureuëng u Cot Trueng. Dari Cot Trueng gisa lom keunoe that nyoe. Teungku-teungku imum ka hék geupreh lôn tuan inan bak simpang nyan. Nyoe lôn keumeuk sampaikan biôk mantong teuntang keuleubihan Maulid nyang taperingati nyoe. Meusi na ureuëng tanyong, ata hana tatuoh ureuëng Aceh nyoe trok bak inoe hat mantong teumanyong. Geutanyong teuntang Maulud. Teungku na hadih Maulud Nabi? Tanyong nyan geutanyong. Na hadih Maulud, na ayat Maulud Nabi, nyan tanyong. Seubeunarnya uroe nyoe meunyoe geutanyoe di Aceh nyan teumanyong ukôb brat bangai. Pakon kôb brat bangai? Ubé-bé raya hadih dum. Toh hadih? Inoe di Bireuen tu nyan tumin, nyan hadih nyan. Nyang keu nyan laju hadih. Watée ta-eu tée buleuen Maulud bak dayah tu geukhauri Maulud. Barokon bak Darul Istiqamah almarhum Abu Kasim TB, adak sampoe jinoe lôn tuan rasa pih mantong khauri Maulud, nyoe ulama-ulama rayeuk. Di Samalanga geukhauri Maulud, di Panton Labu dayah Panton geukhauri Maulud, Lhok Nibong khauri Maulud, dayah Abu Kuta Krueng khauri Maulud, Abati Babah Buloh khauri Maulud, di Cetrueng khauri Maulud. Mantong tanyong hadih inoe. Tanyoe teuh tajak bak khanduri gob, bèk tanyong lé gob teuma guan. Teuh tajak bak khauri gob, tanyong nyoe si kaméng, nyoe na neuboh lada, na neuboh campli, na neuboh bawang, nyan tanyong. Tugaih tanyoe ha habah ôt. Ék taôt, taôt, ha ék taôt, tajak lét ma teuh. Ata ka lheueh gob tagun tinggai tapajoh teuga. Aci neu lôn keumeuk peugah seucara akal mantong. Meusti geutanyong bak lôn lé ureueng. Lôn hana malém kuhai kujaweueb peurtanyaan droeneuh. Meusti neutanyong meunoe, "Teungku, Teungku kheun saboh hadis nyang geupeurintah lé Nabi geuyue khanduri Maulud." Meunyoe bak lôn neutanyong meunoe lôn jaweueb, hana hadis. Meunyoe hana hadis Teungku, Teungku kheun saboh ayat Quran nyang geupeurintah lé Allah geuyue khauri Maulud. Lôn jaweueb ilôn hana ayat. Meunyoe hana ayat Teungku, keupeue cit neupeugah khauri Maulud? Keupeue cit ureueng nyoe geukhanduri Maulud? Ah, jinoe lôn jaweueb lé lôn. Droeneuh meunyoe nyan neutanyong bak lôn, lôn balah tanyong. Ci neukheun saboh hadis nyang geutham khauri Maulud. Atawa neukheun saboh ayat nyang geutham lé Allah han geubi khauri Maulud, ci kheun. Oh, hana ayat, Teungku, hana hadis. Meunyoe hana ayat geutham, hana ayat geutham, hana hadis geutham, geuyue pih tan, geutham pih han, tapeubuet laju. Geuseuôt lé sidroe ureueng, meunyoe hana geuyue, Teungku, han jeuet tapeubuet, hai geutham pih tan. Meunyoe meunan Teungku, cukôp le meunyoe tapareksa buet nyang tapeubuet lam donya nyoe, hana geuyue dan hana geutham, Tuhan silakan peubuet. Bèk lé lôn keumeuk tanyong bak droeneuh, na meurumpok ayat Quran nyang geuyue jak u blang nyoe Tuhan? Atawa hadis nyang geuyue jak u blang na? Pergilah kamu ke sawah, jangan lupa ta ateueng. Meunyoe na kiong, bèk tuwoe piléh kiong, ba racôn Roundup. Untuk racôn naleueng samponi ngon racôn kiong. Na hadis, na ayat. Hana. Meunyoe meunan meunoe jih. Bèk lé nan deungoe mi. Amphon santai ka keunoe. Idroeneuh nyang na neuba aneuk miet, ci peuseungab aneuk miet lé, meuhan nafah tapeuhaba. Neu-eu nyang na, nyang ipiep dot, neujok dot. Nyang ipiep dik, neubi dik. Nyang watèe neubi dot ngon neubi dik han item seungab, neucok, neugiduek. Ha? Pane maté, manok saboh-saboh umpung giduek aneuk nyang hana maté. Neu-eu enteuk, asai karab maté neupinah lé. Bukan, ureueng inong pat. Tamong nyoe, tamong mi u dalam. Ah, u dalam pat bak teungoh hai kosong. Ah, tamong duek ju. Na ureueng inong lam bak jalan. Droeneuh mi jeuet inan. Ah, meunyoe han jeuet inan, keudeh ucok badan jak duek. Taroh teumpat ubé raya ureueng i luwa geuduek. Ah. Buka cit duek ju hana peue. Buka lé sineuk. Nyoe talawan akai ngon akai. Ya kan? Boh jinoe kan? Meunurot peundapat ulama sufi, ureueng-ureueng saleh kan, buet nyang tapeubuet lam donya nyoe asai beumanfaat u akhirat, silakan peubuet. Terkecuali buet nyan nyang hana manfaat u akhirat. Nyan barô desya tapeubuet. Aci neu-eu buet nyang beumanfaat u akhirat. Meusi ceurita that nyoe jak u blang. Jak u blang na manfaat u akhirat? Manfaat. Tajak u blang tapula padé. Keupeue padé nyan? Padé nyan ngat na breuh. Keupeue breuh nyan? Breuh nyan ngat tatagun bu. Keupeue bu nyan? Nyang meunyoe tateumanyong. Keupeue bu nyan? Ngat tapajoh. Keupeue tapajoh bu? Ngat teuga tuboh, ngat ék taibadat. Meunyoe meunan jak u blang hana salah. Walau hana ayat, hana hadis. Aci neumita ayat ngon hadis nyang geupeurintah geuyue ék u. Na? Hana. Tapi apa efek, peue ata hikmah dari ék u nyan? Sidroe ureuëng geujak ék u meunyoe geupot u tuha geupeureulée u nyan keu santan. Santan nyan ngon tagun gulée, ngon tagun kuah. Kuah nyan ngon pajoh bu. Bu nyan ngak teuga tuboh lagée haba bunoe ngak ék taibadat. Meunyoe meunan, ék u nyan meunyangkot cit ngon masalah keu ibadat bunoe. Hana masalah, silakan ék u. Atau sidroe ureuëng geuék u muda, geujak pot u muda, keupeue u muda nyan, ngak mangat geujieb, ngak sehat tuboh dan sebagainya. Meunyoe meunan hana salah ék u. Ka hantom tadeungoe ureuëng geuék u tatanyong bak ureuëng, "Ho nyan, ku ék u, peubuet cong bak u, kujak mita sinyal HP." Neuka hana? Meunyoe meunan ureuëng peugét jalan. Nyang ureuëng geupeugét jalan. Jalan nyan na manfaat u akhirat. Watée gét jalan ureuëng mudah geusilaturahmi, watée gét jalan mudah geujak bak ibadat, watée gét jalan mudah tajak saweue syedara teuh sakét. Meunyoe meunan peugét jalan nyan hana salah ngon agama, manfaat keu agama, mudah bak ijak gob, na pahala ureuëng peugét jalan. Jak u laôt, na eungkot, na eungkot, ngon pajoh bu lagée haba bunoe teuh teupeue saban cit ceurita. Geutanyong teuh lé ureuëng, geukheun lé ureuëng, "Meunyoe lagée nyan cara Teungku, hana buet lam donya nyang hana manfaat." Na, na, ci neueu buet nyang hana manfaat u akhirat. Ureuëng meu'en bola na manfaat u akhirat. Meu'en bola na manfaat u akhirat? Hana. Ikheun lé aneuk miet muda olahraga Teungku. Keupeue olahraga nyan? Ngak sehat. Ureuëng sehat hana musti ngon olahraga. Dum ureuëng olahraga payah tamong rumoh sakét. Tapi malam nyoe tapeusapat ureuëng malam nyoe, tatanyong padum droe ureuëng nyang olahraga. Padum droe takheun na ureuëng olahraga meulimong, dum ureuëng hana olahraga, tapi sehat. Dan keusehatan ngon awak kon ngon awak olahraga. Meunyoe ngon olahraga, meusti meu'en bola ngak sehat ureuëng. Cukôp mudah. Watée geujak sidroe ureuëng bak dokto sakét, itanyong dokto, "Peue sakét?" "Sakét hana ék lôn beudôh." "Oh, neumeu'en bola mantong, ngak sehat." Ya kan? Ya kan? Satu. Neupeubeuet eko, yo, Bang. Satu. Bacut teuk. Aku pun ya, keudeh droeneuh nampung. Ka? Meusti ipeugah ngak sehat, hana musti meu'en bola. Ureuëng sehat, olahraga, seumayang nyang ngon seumayang sehat ureuëng. Alasan ureuëng meu'en bola ngak iteubiet reuôh, seumayang beujeumot iteubiet reuôh. Geupeugah lé ureuëng hai tem teubiet reuôh taseumayang Teungku. Lhée rakaat taseumayang, pane teubiet reuôh, ci seumayang meu-200 rakaat. Tameu'en bola na ban taplueng teubiet reuôh laju. Hana, 2 jeuem tameu'en bola, barô ipo reuôh. Aci seumayang 2 jeuem. Mah ni teubiet reuôh ka Teungku, yue kipah angén taduek, aci meu'en bola lam kipah angén, pane teubiet reuôh. Peulon kipah angén, seumayang ju meu-200 rakaat. Nyoe kon meureuôh teubiet geunteuk-geunteuk ipo. Untuk sehat hana musti meu'en bola. Itanyoe rumoh droeneuh ureuëng inong beudôh beungoh cok peunyampôh seumampôh lam lampôh rumoh. Meusti ubé lampôh meulasah nyoe, taseumampôh watée poh-poh 9 ka tarek uroe, neusampôh neupeugleh rumoh, ipo cit reuôh. Ikamoe-kamoe agam nyang na peurumoh teumbon bacut tée beungoh cok peurumoh beuet-beuet, iteubiet reuôh. Meunyoe rôh dua boh peurumoh bandua itabeuet cit geunteuk-geunteuk ipo. Hana manfaat. Oh, meu'en bola nyan hana manfaat. Malah maksiat. Uroe nyoe ipeugét lapangan futsal, nyang kaya-kaya geupeugét lapangan futsal, lam blang peugét, geubloe tanoh peugét. Nyan cukôp raya dosa. Awak ipeugét phon raya dosa. Imeutaroh inan. Oh, hana imeutaroh Teungku. Futsal poh 4 malam mantong ureueng meu'en. Ék na hai meutaroh, ikai bucong kai meutaroh. Hana soe ilham nyang poh 4 malam nyang meu'en bola. Bola sampai poh 4 ék ipiôh, seumayang traweh poh 12 tapiôh, teumeunak ureueng saboh gampông. Imeum-imeum mitiek lam lueng. Nyan, eh? Tapi meunyoe meu'en bola sampai beungoh jeuet. Alèh nyan meu'en bola sôk siluweue puntông, buka aurat, dosa rayeuk, meutaroh. Meunyoe bak meu'en bola, reubah, tuam, patah aki, puléh aki nyan, ukeue meu'en lom. Tapi meunyoe seumayang, tuam, patah aki, nyan sang geuteumeunak, maté ma geuh han seumayang lé. Dan hana ureueng awak seumayang patah aki. Tapi dum ureueng beu-o seumayang. Meunyoe meunan hadirin nyang berbahagia, nyan buet-buet lagèe nyan hana manfaat keu akhirat. Dosa watèe tapeubuet. Meunyoe meunan silakan nyang laén peubuet laju. Meunyoe meunan hadis Nabi hana musti beuna keudéh. Meusti hana Teungku, asai hana geutham silakan peubuet. Maulid Nabi ci neu. Nyoe lôn ceurita keu Maulud Nabi, pakon tapeugah khauri Maulud. Bak saboh watèe Nabi geuhijrah dari Meukah u Madinah. Jadi dari Meukah u Madinah nyan sekitar 400 kilo. 400 kilo. Meunyoe tajak lôn tuan rasa, meunyoe tabandeng-bandeng dari Tualang Cut, meunyoe tabeudôh, Banda Aceh. Nyan dub jiôh Meukah Madinah. Watèe trok Nabi u Madinah, geukalon ureueng Yahudi, watèe nyan na Yahudi di Madinah, peureute Bani Israel. Nan tu'oh Bani Israel? Awak Israel. Awak Israel nyang prang-prang Palestina keunan. Nan tupat, eh? Palestina lewat Cek Ju keudéh lom. Awak Israel nyan Bani Israel geukheun lam Quran. Rupanya Yahudi awaknyan ipuasa. Mandum ipuasa. Watèe trok Nabi u Madinah. Watèe puasa Nabi geutanyong bak awak Yahudi nyan, "Keupeue ka puasa awak kah uroe nyoe?" Ijaweueb lé Yahudi nyan, "Uroe nyoe uroe Asyura." Na muphom Asyura mi? Nyang keujeuet beujeuet bahasa Arab. Bahasa Arab, wahidun, satu. Ka nyoe? Nyoe wahid satu. Keunoe neu. Nyoe. Wahidun, satu. Isnani, dua, salasatun, tiga, arbaatun, empat, khamsatun, lima, asyaratun, Asyaratun 10. Peubuet tujoh. Sab'atun tujoh. Samaniyatun delapan, tis'atun sembilan, asyaratun 10. Nyan bahasa lam damon jameun bak tabeuet kan. Nyang gura nyang keu gara-gara hana tameurunoe bahasa Arab. Itanyoe nyan bahasa Arab bak kitab damon, wahidun ju, ji dari wahidun nyan. Nyang aneh meunoe Teungku, huruf paling terkecil keu na jih dimiyueb satu peuta. Nol kan? Keu nol. Bahasa Arab hantom tameurunoe nol nyoe. Puata nol. Keubeutulan watèe lôn tuan jak haji 2014 Teungku. Mi aneuk miet lôn tuan ka geuék keudéh u ateueh, rupanya aneuk gunci bak alengon geuh, bak hotel di Meukah. Nyan, aneuk gunci bak alengon. Jadi bak aneuk gunci nomor kama nyan ituléh meunoe 075. Leumbôi kama, keunan bak hotel meunan, bèk salah tatamong kama gob. 075. Geukheun lé mi aneuk miet lôn, neujak cok siat aneuk gunci bak awak Arab nyan, bak resepsionis bahasa bak awak nyan, bak awak hotel nyan, bak awak jaga-jaga gunci. Lôn tanyong, kareuna hideh ka ureueng inong ngon ureueng inong geuéh, ureueng agam ngon ureueng agam kan, bilék nyan sapat-sapat nyan. Jadi, lôn tanyong padum leumbôi, 075. Lôn ék lift, lôn treun u yup. Lôn jak meureumpok teuk awak resepsionis. Lôn neuk lakèe teuk Teungku, 075. Meunyoe tujoh kon sab'ah. Meunyoe limong khamsah, sab'ah khamsah, tujoh ngon limong ka jeuet takheun. Bak kosong, hana teu'oh kheun, meumumang uteuk. Hana lôn teu'oh kheun 075. Lôn peugah bak awak Arab nyan, "Hai, hai, lôn peuleumah, lôn peugöt teuk bulat jaroe meunoe, sab'ah khamsah." Peugöt bulat. Watèe lôn peugöt bulat meunoe, icok nomor gunci 575 ijok. Watèe lôn eu leumbôi, 575, lôn peugah bak awak Arab, "La, la, la, kon, kon, kon." Dudoe lôn peugah, "Ya, hai, keunoe ka eu, ha, bulat." Ha, lôn peugöt bulat, lôn peugöt sab'ah khamsah. Ata that ijok. Dudoe lôn pike, oh, ka beutôi bulat limong basa Arab. Aci neueu bak Quran, limong kon bulat kan? Ah, meunyoe nol basa Arab kiban? Kan titik kan? Meusi 100 atau 10, sab angka 1, titik, ka meunan? Teuma nol titik, kiban tanyoe peugah bak awak Arab meukan teuculok lam mata. Hana teu'oh kheun, aléh kiban bak lôn dong-dong, lôn eu polpen inan bak jih, lôn cok polpen, lôn peugöt. Ikheun bak lôn ngon basa Inggréh ikheun, "Zero, zero," ipeugah, basa Inggréh. Ilôn beh hana kuteu'oh, "Yes," kuteu'oh. Icok ijok teuk bak lôn eu nyan ka beutôi, ya, ya, naam, naam lôn peugah. Icok imat bak jaroe lôn, ihu ipeuék lôn lam lift. Watèe trok lam lift, itanyong bak lôn, "Man ismuk?" itanyong. Soe nan ni, Mak? Lôn peugah, "Abdul Wahid bin Abdul Wahab." Pak geuchik bunoe, Wahab rab bin Wahid geukheun. Mubalek, hana masalah nyan. Ka lheueh peugah pak geuchik, tanyoe manusia. Manusia cit salah. Ha, nyang keunan laba tanyoe bak jeuet salah. Kan deungoe lé, hana masalah nyan. Ha. Rupanya kan, tanyong lé awak Arab nyan bak lôn, "Man ismuk?" "Abdul Wahid bin Abdul Wahab," lôn peugah. Itanyong, "Min aina?" "Aceh, Aceh," lôn peugah. "Aceh tsunami." "Oh, antum mafhum bi tsunami?" "Mafhum, mafhum," ya. Ipèh-pèh bak bahu. "Abdul Wahid bin Abdul Wahab." Lôn tanyong bak jih, "Man ismuk?" Soe nan? "Abdul Qadir," ipeugah. Ah, Abdul Qadir. Lôn pèh bak bahu, "Oh, Bang Qadir kah?" Hai jih pane teupeue nyan. Ha, kan? Jadi, watèe lôn peugah lôn Abdul Wahid bin Abdul Wahab, ipèh bak bahu lôn lom, "Taib, taib, taib." Kupeugah lôn, "Kon taib, Wahid, hai." Rupanya taib nyan bagus bahasa dia. Bagus, bagus, bagus. Ikheun bak lôn, watèe lam lift, "Ismuka ka ismun Nabi." Nyan ikheun, nan droeneuh lagèe nan Nabi peugah, nan lôn lagèe nan Nabi peugah. Ah, aci neueu keu nyoe kan. Bak Dalail Khairat. Na ureueng jeuet Dalail lam kawan nyoe? Ah, ci tanyong bak ureueng Dalail, nyang keu na Asmaun Nabi kan. Muhammad sallallahu alaihi wasallam keu na inan, nan Nabi Miftahul Jannah kan. Ah, aleuh nyan Ahmad, Hasyir, nan Nabi macam. Di antaranya Wahidun, ya. Wahidun sallallahu alaihi wasallam. Jeuet teungku eu lam Dalail nyan. Jadi Wahid nyan nan Nabi. Maka ipeugah bak lôn, "Ismuka ka ismun Nabi," nan droeneuh lagèe nan Nabi. Itanyong bak lôn, "Kam ismun Nabi?" Nyan itanyong. Padum boh nan Nabi peugah bak lôn. Sira lôn dong meulôn atô teuk Ahmad, Muhammad, Hasyir, Miftahul Jannah. Abéh lôn atô nyan teungoh atô-atô nyan sikhan ipèh-pèh lom bak bahu, "Taib, taib." Pane taib, Wahid lôn peugah. Jadi watèe trok watèe, ya, sab, icok ngon kunci buka, watèe buka ka teuhah, lôn peugah bak jih, "Jazakumullahu khair, ila liqa, ma'as salamah." Mudah-mudahan Allah geubalah kebaikan gata. Mudah-mudahan tanyoe meureumpok lôn. Ipeugah bak lôn, "Afwa, afwa, afwa," ipeugah. "Sama-sama, sama-sama." Lôn tamong laju wali lam kama, lôn jingeuk ka jiôh jih baru lôn teubiet. Pakon? Han kujeuet dong lé inan, kutakot panyang lom itanyong han jeuet ulèe. Mai tanyoe ka mita akai cit bacut. Buka. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyang lôn teungoh peugah bunoe keu asyara, nyang keujeuet peureulèe beujeuet basa Arab. Na ureueng Aceh sisat i Arab. Watèe sisat hana geutuho jak. Ka sisat hana geutuho jak meugeudong teuk geuneuk tanyong jalan. Jalan geuneuk woe u bilék nyan u kama bak hotel. Hana geutuoh tanyong. Dudoe geudong meuseumike teuk jalan kiban cara tatanyong jalan. Rupanya bak simalam na geujak dakwah. Tinggai geuh keu teungku peugah makna Fatihah. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukilah jalan yang lurus. Rupanya tinggai geuh jalan ihdinas siratal mustaqim. Meugeucukéh di awak Arab, geucukéh bak bahu geukheun bak awak Arab, "Ihdinas siratal mustaqim." Geuyue tunyok jalan. Meumumang di awak Arab. Ihdinas siratal mustaqim lé geukheun. Iseuôt lé awak Arab, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Geuseuôt keu nyan, amin. Padahai peureulée tanyong jalan ho. Jalan di Arab tarek ikheun. Tarek. Nyang peulisi-peulisi Meukah lôn kalon Teungku, nyang meusti taduek bak jalan, meusti taduek ju lam meuseujid, nyang watée beukeunong bak rauh ineuk jak, ikheun, "Haji, tarek, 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 tarek." Nyang tarek nyan bék duek bak jalan. Ya, tarek, tarek. Na ureuëng Aceh watée kheun, "Haji, tarek, tarek," geuteugom jaroe peulisi meutarek tu. Rab itumbok geuh. Buka kon nyan lôn keumeung peugah. Hai. Nabi geutanyong bak ureuëng Yahudi, "Pakon kapuasa?" Ijaweueb lé Yahudi, "Uroe nyoe uroe Asyura." Asyura adalah uroe keu-10 daripada buleuen, uroe keu-10. Atau meunyoe basa tanyoe, 10 uroe buleuen, mangat muphom. 10 uroe buleuen daripada buleuen Muharram. Pajan buleuen Muharram nyan? Óh lheueh uroe raya haji kan, Dzulqaidah, Dzulhijjah, Muharram, barô Safa, barô Maulud. Nyan ka lheueh ka nyan kan? Tahun baru meunyoe tanyoe. Rupanya uroe nyoe uroe 10 Asyura. Teuma pakon 10 Asyura? 10 Muharram nyan cukup le peristiwa. Meunyoe lôn atô malam nyoe habéh tapeugah enteuk. Le that-that peristiwa 10 Muharram tu, insya Allah dalam Muharram tapeugah teuga dakwah, lôn peugah. Alladzi taballahu fihi ala Adam, geutueng taubat Nabi Adam, akhraja Nuha minas safinah, teubiet Nabi Nuh nyan bak ngon lam nyang keujadian nyan 10 Muharram, akhraja Yunus min batnil hawat, teubiet Nabi Yunus 10 Muharram, kasyafad dari an Ayub, geupeupuléh Nabi Ayub 10 Muharram, akhraja Yusuf minas sijjin, teubiet Nabi Yusuf lam peunjara 10 Muharram. Cukup le Teungku. Ghufira li Daud zambihi, geupeuamphon desya Nabi Daud. Wa naja Ibrahim minan nar, teubiet Nabi Ibrahim lam apui. 10 Muharram. Nabi Ibrahim itiek lam apui lé awak-awak lé Namrud. Palak Raja Namrud karena Nabi Ibrahim geujak peuanco patong, icok jitiek lam apui, ubé raya ipeudeh apui. Ipeugét lagée gando, ipasoe dalam, itarek, nyiek teubapo Nabi Ibrahim. Teungoh meulayang-layang Nabi Ibrahim di udara, Allah geukheun bak Nabi, bak apui, "Wa qulna ya nuru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Api, jadilah engkau api yang dingin dan jadilah penyelamat kepada Ibrahim. Rupanya teungoh meulayang-layang Nabi Ibrahim, malaikat blum lam syeuruga geutamong. Geujak cok kurusi lé malaikat, bluk geusak bak punggong Nabi Ibrahim. Teuduek Nabi Ibrahim ateueh kurusi. Hana payah peugét partai gobnyan na kurusi. Keu lagée geutanyoe, hék peugét partai nyoe, hék peugét partai jih bak peureulée keu kurusi, óh ujong ka lam rumoh sakét, keudeh. Blum Nabi Ibrahim, nyan keuh bak 10 Muharram teubiet Nabi Ibrahim lam apui. Rupanya, di antara peristiwa 10 Muharram nyoe nyang berkaitan lagée lôn keuneuk peugah tanyoe, falaqallahul bahra li Bani Israil. Geuplah laôt keu Bani Israil. Nyang keu awak Yahudi nyang geuplah laôt di Tuhan. Teuh geuplah laôt, ibeudôh Fir'aun ilét Nabi Musa. Gara-gara geudakwah. Geubeudôh geujak dakwah keu Fir'aun, i Nabi Musa. Geukheun bak Fir'aun, "Fir'aun, asyhadu an la ilaha illallah, Musa kalamullah." Iseuôt lé Fir'aun nyoe basa geutanyoe kaya lét ku keujak. Keu Fir'aun geudakwah, rupanya Fir'aun Teungku han ék deungoe dakwah. Benci keu dakwah. Maka nyoe akan lahé model-model nyan. Fir'aun seorang pemimpin, tapi dia tidak mau menerima dakwah. Bak tanyoe akan lahé model nyan Teungku. Pemimpin-pemimpin yang benci keu dakwah. Ci neueu tanyoe uroe nyoe, nyoe lakée meuáh ilée phon. Ci neueu contoh tanyoe. Uroe nyoe watée tapeugah dakwah, ci neuundang ureuëng rayeuk-rayeuk, Teungku, kok payah jak. Taundang wali kota, tée mulod dakwah, hana geujak. Tée taundang, peue kheun lom, MPU, peue nyan ikheun nyang dinas syariat, kadang-kadang di dinas syariat Islam beu geujak. Tapi meunyoe kampanye, hana meusoe-soe jak. Mandum jak. Trok keunan dong, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, hidup, hidup." Ya kan? Sang kan meunyoe dub ureuëng sayang cinta keu partai uroe nyoe, meunyoe cinta keu Nabi Muhammad, dub nyan ka jeuet. Neusayang keu Nabi Muhammad, neusayang keu Islam, dub sayang keu partai, ka jeuet. Awak sayang keu partai uroe nyoe item meulho, tapi-tapi keudroe-droe bak ibela, nyan sang-sang bak ibela ureuëng nyang ibela nyan ka teuntée that beutôi. Ipeugah salah gob, padahai gohlom teuntée nyang tabela nyoe beutôi, ureuëng nyang tapeusalah jih salah. Kadang ureuëng nyang tapeusalah jih beutôi paki. Yang namanya manusia, manusia nyan keu na até, até bahasa Arab kalbun, arti kalbun bertukar mubalek-balek, até manusia mubalek-balek, uroe nyoe ipeugah meunoe lusa ipeubuet meudeh. Adak meusangkira dub nan sayang teuh keu Nabi Muhammad. Item meulho ureuëng, item timbak sabe keudroe-droe uroe nyoe gara-gara bak ibela sidroe kandidat. Adak meusangkira ibela Nabi Muhammad dub nan cukôp hayeue teungku. Hinoe tanyoe di Aceh gara-gara han saboh bajée teuh tasok, cok beudé timbak lawan. Padahai meunyoe tatem bahkan meunyoe ngon kon nyang kafé han tajeuet timbak. Cit contoh. Indonesia barosa gabuek dua goe goyang Indonesia, ubena ureuëng di Aceh, iho Jakarta geujak demo. Peue ata demo? Demo jak tuntut si Ahok lempap jih. Sidroe si Ahok goyang saboh Indonesia. Nyang sabe keudroe-droe teuk enteh hana paih cok beudé timbak. Si Ahok nyan pakon han tacok beudé tum bak ulée seuleusai masalah. Han tajeuet teungku. Han tajeuet. Meunyoe jih han tajeuet. Nyang sabe keudroe-droe watée barakon tamuwa-wa pakon tajeuet. Kan cukôp aneh ureuëng Islam uroe. Nyoe hana lôn peugah saboh-saboh partai, meunyoe tapeugah saboh-saboh partai, takot kèe-kèe lôn meuwoe. Cit ka meunan akai awak tanyoe. Ya kan? Ladôm na ureuëng thèe, Teungku Hambo beusimban. Igat nyan lheueh geukheun ka habéh urusan, kèe ka meuramah aku teuh kuboh. Nyan, eh? Ladôm na ureuëng peugah, Teungku peugah keu agen sabu-sabu beusimban, Teungku. Agen sabu-sabu na beudé. Ngon peulisi lawan, mangat lôn di hana beudé. Kèe geujeuet. Oh, geusuon that keu droeneuh Teungku hana beuhe sagai Teungku pura. Meunyoe beuhe droeneuh, cok mic, ék droeneuh. Han tajeuet. Ngon peulisi lawan agen sabu-sabu uroe nyoe nyang ka jaringan internasional na beudé ngku. Watée teumeung ipeureulat ureuëng jih ndeuh, AK-47 sajan. Pistol iteumeung. Itimbak, peulisi itimbak. Peulom lôn hana beudé. Kecuali kèe na beudé, kèe meunimi awaknyan pistol nyan kèe kujeuet. Lheueh tapeugah nyan tatijik ju meunimi nyoe, peuduek timbak, yo, drrrr, tahambo ju. Bukai lé. Teuma pakriban cit agen sabu-sabu, tameulakée sagai bak Allah Taala, beuteuhah pintoe até, beuteumeung taubat. Tapi ingat, bak saboh watée jih akan menyesal dalam udeb, menyesal. Menyesal. Hana peue that karat, hana na doa, han seunang teuh. Enci ci neu lôn peugah enteuk, tapeugah trok bak Nabi Muhammad teuh, ci neu kiban keulebihan. Bukai lé. Nyoe teungoh lôn peugah keu mulod nyoe. Bék meucawoe keunan. Rupanya watée geutanyong lé Nabi, uroe 10 Muharram nyan falakal bahra li Bani Israil, geuplah laôt keu Bani Israil. Watée Nabi Musa geudakwah keu Fir'aun, ikheun lé Fir'aun bak teuntra jih, "Wahai pasukanku, tangkap Musa, drop Musa tiek lam peunjara." Watée neuk drop Nabi Musa, geubeudôh Nabi Musa meugeuplueng teuk. Geukheun lé Nabi Musa bak umat geuh nyang seutôt-seutôt nyang ka meuiman, "Hai, bék dong lé, plueng." Pasukan Fir'aun ramé that, plueng teuk. Meunyoe basa tanyoe roh meuplueng u barôh ngku. Plueng. Watée plueng meutrok teuk bak binéh pasi. Watée trok bak binéh pasi, itanyong lé ureuëng i likot Nabi Musa, nyang peureté seutôt Nabi Musa, "Musa, ho taplueng lom?" Geujaweueb Nabi Musa, "Hana ka eu laôt keuh? Peue ho plueng?" "Makiban Musa, grob lam ié." Maté teuh Musa han ék teulangue laôt. Hai, ka langue keudeh maté, ka gisa u likot maté. Meunyoe ka gisa u likot, ipoh lé awaknyan leubeh brat diazeueb lé awaknyan. Ka grob lé laôt ju keudeh. Meususah teuk ladôm kon ka ragu-ragu nyoe ho tajak teuma. Rupanya pertolongan Allah trok. Musa, tungkat nyang na bak jaroe gata cok péh lam ié. Na tungkat sikrek bak Nabi Musa, geucok tungkat nyan, bam, geupéh. Watée geupéh lam ié teungku, bam, beukah laôt, beukah dua. Watée beukah meunan teungku, jeuet jalan bak teungoh laôt. Maka laôt nyan disebut dengan Lautan Merah, Laôt Mirah. Meunyoe ureuëng jak haji nyan di Jeddah. Jeddah iboh nan Laôt Mirah, tapi ka lheueh lôn tuan eu ka dua goe hana mirah laôt nyan. Nan jih Laôt Mirah. Lagée geutanyoe teungku inoe Aceh, keu na gampông alui putéh, tajak kuneng ié dalam. Ya kan? Nan gampông alui putéh, tajak ié kuneng. Na gampông watée jih alui mirah nan, watée tajak ié putéh, kan balek-balek. Ya kan? Di Peureulak, watée Peureulak nan gampông Bukét Rata. Entée lôn jak lôn meujungkat-jungkat, pane rata, kai peungeut nyoe. Nyang aneh lom, daerah Matang Kuli, alèh nyan daerah Alue Lhok Peureulak nan gampông Alue Tho. Entée tajak kok jai. Entée tajak kok le ié ipeugah gampông Alue Tho. Meunyoe hanjeuet meulangue, maté teuh. Kok lhok ié. Buka. Nyoe nan Laôt Mirah. Watée teuhah beukah jalan, Nabi Musa neukheun bak ureuëng. Kareuna neukheun lé Allah, "Musa, pakat ureuëng-ureuëng meuiman tamong lam laôt." Nabi Musa geubalek keue geukheun bak ureuëng nyang meuiman keu Allah ngon Rasul, tamong lam laôt. Tamong laju, brum, tamong plueng ju keudeh. Rupanya teungku teududoe meutrok teuh Fir'aun. Nabi Musa ngon pasukan ka na bak teungoh laôt. Watée trok Fir'aun, idang ikalon ateueh laôt, meutahôi teuk. Tahôi Fir'aun, teuingat Fir'aun, pane jalan lé bak teungoh laôt. Miseumiké teuk Fir'aun, boh pane jalan, nyoe anggaran thon padum ipeugah. Peue péng nyoe? Peue jeuet hana ipeugah bak lôn, ipeugah jalan nyoe. Sehingga dudoe ka hék idang seumiké, meutamong teuk jih, brum, meutamong lam laôt. Ikheun bak pasukan, tamong mandum, tamong teuk. Watée ka trok bak teungoh laôt, Nabi Musa ka keudeh bacut, neukheun lé Allah, "Musa, cok tungkat péh keulayi lam ié." Geucok tungkat, bam, geupéh lam ié, blum, meusambong laôt keulayi. Watée meusambong teungku meulham teuh Fir'aun. Blam blum, blam blum, pasukan ilham ju inan, Fir'aun meulham-lham timu teuk. Teungoh lham, teungoh timu, blup lé timu, blup, blup, blup lé timu, blup, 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 blup. Rupanya teungoh lham-lham timu nyan, iteubiet su lam babah. Jih ka buhuk. Iteubiet su lam babah watée teuhah babah watée ié meunan, iteubiet su lam babah. Amantu bi rabbil alamin. Man peue jeuet meunan su teungku, buhuk. Buhuk. Nyang keujeuet lagée nyan su. Meusti lôn kheun gét enteuk neupiké hana buhuk. Nyang ikheun lé jih meunoe. Amantu bi rabbil alamin. Nyang meunyoe meunan takheun kan teubayang hana buhuk. Rupanya buhuk, blu, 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 blu. Amantu bi rabbil alamin. Dudoe iteubiet su lom teungku, blum ngop, iplup timu lom. Amantu bi Rabbi Musa wa Harun. Amantu bi Rabbi Musa wa Harun, aku beriman kepada Tuhan Musa dan Tuhan Harun. Aku beriman kepada Tuhan sekalian alam. Malaikat maut keuneuk tarek nyawa. Dalam catatan malaikat maut, jih hana meuiman, tapi ka meuiman. Meunyoe basa geutanyoe geulapor lom bak Allah, "Ya Allah, ada apa malaikat maut? Ya Allah, nyoe Fir'aun ka jimeuiman, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Rintak nyawöng jih, iman jih hana kutueng lé." Iman jih hana kutueng, grum geurintak. Nyoe kheueh beda umat nabi laén ngon umat Nabi Muhammad. Umat Nabi Muhammad asai teumeung taubat, bak reukueng nyawöng jih nyoe teubiet, iteumeung meuucab, iteumeung taubat, geutueng taubat lé Allah. Maka geukheun lé Nabi, "Innallaha yuqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir." Sesungguhnya Allah geutueng taubat umat Muhammad ma lam yugharghir, selama gharghir. Gharghir nyan ghargharah basa Arab. Ghargharah nyan bak reukueng, bak iék, bak imeusu huruf ghin. Keunan teutakheun ghin, ghrrr, keunan. Jeuet neukheun, ghrrr. Ijih meusi payah takheun, tapasoe ie labah jih meunoe. Nyan. Nyang meunyoe na ie labah, tapeuduek ie na. Meunan. Keu nyan contoh tanyoe na peue. Maka karena bak ghar imeusu ghar, ya, geukheun basa Arab ghargharah. Jadi seulama nyawöng mantong iék-ék treun bak reukueng nyan, watée nyan iteumeung taubat, geutueng taubat umat Muhammad. Ya, na keulebihan umat Muhammad. Tapi Fir'aun ka itaubat hana geutueng lé Tuhan. Sehingga maté Fir'aun, plum maté Fir'aun. Watée maté Fir'aun sehingga dudoe ipoh lé bakat, hanyut manyét jih. Watée hanyut manyét jih bak binéh darat, bak binéh icok lé ureuëng iboh balsem. Kon balsem caplang. Formalin. Peungawét. Ipeuawét manyét jih, ipeugét keu mumi keunan. Dudoe icok manyét jih ikeubah bak museum Mesir. Ya, bak museum Mesir. Mantong sampoe uroe nyoe. Manyét Fir'aun. Ipeugét lagée boh asam sunti keunan. Ji meunan basa tanyoe. Lagée boh asam sunti nyang keu meunan manyét. Mantong lam museum Mesir. Meunyoe na reuncana keuneuk kalon, singoh beungoh neusewa RBT, kan rak takengon neuék toe. Teuma nyoe ka hana muphom lom kan? Nyoe cerita ka hana muphom lom. Nabi geutanyong bak ureuëng Yahudi pakon ka puasa. Ci deungoe lé. Rupanya karena lham Fir'aun, peureuté umat Nabi Musa watée nyan, lham Fir'aun seulamat Nabi Musa. Jadi karena seulamat nabi jih awak Yahudi nyan, nabi awaknyan Nabi Musa, Bani Israel. Karena seulamat Nabi Musa, awaknyan berterima kasih kepada Allah, berterima kasih kepada Tuhannya, mereka berpuasa. Nya, ipuasa terima kasih ke Tuhan, ipuasa karena seulamat Nabi Musa, tenggelamnya Fir'aun. Rupanya berterima kasih mereka kepada Allah. Mereka berpuasa. Nyoe keuh cerita bak Nabi Muhammad. Geujaweueb lé Nabi Muhammad, "Oh, meunyoe nyan alasan ka puasa, leubeh utama lôn, lôn puasa, karena Musa adalah saudara lôn." Maka Nabi Muhammad pun berpuasa di 10 Muharram. Maka bak geutanyoe sunat tapuasa 10 Muharram. Karena uroe nyan Yahudi jipuasa. Ada pendapat ulama, ngak bék saban that ngon awak Yahudi, ngak beda bacut, geuyue tamah tanyoe uroe siuroe, uroe Tasyu'a. Apa itu Tasyu'a? Uroe keu-19 buleuen Muharram. Maka sunat tapuasa uroe keu-19 ilée phon. Alheuh nyan uroe keu-10. Alheuh nyan na ulama berpendapat, ata sunat, sunat beulhée-lhée goe. Tamah siuroe teuk, uroe keu-11. Maka dalam buleuen Muharram, sunat tapuasa uroe keu-9, uroe keu-10, dan uroe keu-11. Meunyoe meunan Yahudi berterima kasih kepada Tuhan karena selamat nabinya, geutanyoe ureuëng Islam uroe nyoe tapeugét khanduri maulud. Pakon? Karena taucap syukur kepada Allah telah selamat cit. Soe seulamat? Seulamat mak geutanyoe. Seulamat ayah geutanyoe. Pat seulamat, Teungku? Hai, masa jahiliyah ipoh ureuëng inong. Na tom neudeungoe bak-bak lagu ikheun lé aneuk miet ka meunoe ikheun. Di ureuëng inong sayang bukon lé, ka jeuet keu budak barang beulian, ka jeuet keu barang ureuëng meuneukat. Teuh-teuh nyang meuhat hajat si agam, teuh-teuh nyang meuhat hajat si agam. Nyang dara-dara, nyang tari-tari, jimeunit kupi di dalam cawan, jimeunit kueh di dalam cupé. Ah, watée han lé diseumpam sinan. Ka ikheun lé lagu, eh. Artinya, ureuëng inong hana yum masa jahiliyah. Ipakée ureuëng inong lagée ipakée ôn pisang. Lagée ureuëng pakée ôn pisang watée ujeuen. Ureuëng watée ujeuen geucok ôn pisang geumeutudong, geuplueng, saibek buluet meunan trok beuladeh, pom geuseumpom ôn pisang, ibloh lé leumo, ipajoh lé leumo ôn pisang. Jadi ureuëng inong jahiliyah nyang keu meunan ku watée pakée-pakée siat. Pakée ju siat. Alèh nyan hana peuraturan watée nyan, ieu ureuëng inong tari-tari meusti teungoh iba ijak dua ngon lakoe meunyoe pasal tanyoe. Trok ureuëng agam laén ikheun nyan soe nyan. Inong lôn, pajan meukawen, beuklam. Kheun ureuëng agam laén, jeuet pakée lôn malam. Oh bék inong lôn, peue bék-bék. Ijak ju tueng meutumbok lakoe. Peungam rubah lakoe. Nyang teuga-teuga geulawan, hana teuga teungku, ka keuh geuduek binéh itangén nyoe basoe tanyoe. Icok inong iba ju meuklik deuh klik. Itangén lé gob, pakon neuklik. Ih, awak inong geucok lé jih. Oh, pakon lawan? Ha, kulawan. Oh, mita laén. Ha, meunan. Jadi hana yum ureuëng inong. Maka karena seulamat, karena lahé Nabi, meuyumlah ureuëng inong. Nyan keuh lahé mak geutanyoe, seulamat mak geutanyoe. Watée seulamat mak geutanyoe, ka na geutanyoe. Maka wajar geutanyoe bersyukur kepada Allah karena lahé Nabi Muhammad, geuseulamat manusia. Maka syukur itu talampiaskan meunyoe basa geutanyoe. Tapeuleumah syukur geutanyoe deungon tapeugét khanduri maulid Nabi. Arti nama syukur pakon man. Boh ci neueu inoe meusti hanjeuet tapeugét maulud, tapeurayeuk maulud, meusti na ureuëng dawa, nyoe kan cerita kan. Hanjeuet tapeurayeuk maulud. Aci neueu lam donya nyoe, uroe nyoe lheueh peue-peue uroe tapeurayeuk. Minggu. Hana deungoe, ya? Hai. Uroe Minggu tanggai mirah. Ubena rumoh sikula tôb, ya. Mulai SD trok bak ureuëng kuliah uroe Minggu pre. Uroe nyoe barô na jak kuliah uroe-uroe Minggu sigoe-goe. Tapi umumnya rumoh sikula tôb, kanto-kanto tôb uroe Minggu. Lôn tanyong, keupeue tatôb? Aci neutanyong sigoe bak guru, neutanyong bak ureuëng-ureuëng nyang berpendidikan tinggi, pakon uroe Minggu tôb seluruh unsur pemerintah? Mungkin jawaban uroe Minggu hana mampu jawaban nyan. Rupanya watée tapereksa bit-bit, pakon tôb? Di kafe itôb uroe Minggu karena ijak u gereja. Itanyoe ho tajak? Beudôh geutanyoe karena hana gereja, hana meuho jak. Itanyoe beudôh jak teuk uroe Minggu, jak bak ayam penyet, bak Pak Ulis. Uroe Minggu jak bak binéh pasi, hana meuho jak. Wét sagoe nyoe, wét sagoe jéh, seulamat hari Minggu. Igob itôb uroe Minggu, itôb keudè-keudè di kafe, ijak bak gereja. Uroe Minggu pre. Itanyoe taseutôt neueu ata jih. Adak meudeh ka meunoe Teungku. Karena di Indonesia mayoritas umat Islam, meunyoe uroe Minggu tôb sikula, pakon uroe Jumat hanjeuet tôb? Dak meudeh beuna istimewa di Aceh. I Aceh uroe Jumat tôb keudè, tôb sikula, tôb kanto. Nyan ék seumiké nyang ukeue. Ah, nyan bahan lôn tuan bi. Beutôb uroe Jumat. Bila peureulée hana keudè beutiang teuhah di Aceh uroe Jumat. Ubena ureuëng uroe Jumat beudôh jak u meulasah, jak u meuseujid. Beungoh kon jak. Geuseuôt lé ureuëng peubuet awai that ban beungoh Teungku, bék neujak seumayang. Tajak, tajak peugleh meulasah. Sira jak u meulasah nyang ba cét, geuba cét saboh plôk sapo tacét pageue meulasah. Sira cét nyang na nyang peureulée peugleh tapeugleh, umumnya nyoe alhamdulillah. Luar biasa nyoe. Meulasah nyoe lôn tuan kalon lagak that, gleh that-that kali lôn tuan kalon trok bak teumpat trok ngiek bereh. Tapi dumna meulasah nyang na di Aceh beulagée nyoe. Cukôp le watée tapiôh bak meuseujid Teungku, watée taniak tôiek keunan, oh man, nyan baygon kon keudeh, nyang peue keu karbol kon keudeh taplè, laidong taplè barô gadôh bée. Cukôp le beureumasalah. Teumpat tôiek hana béreh. Na nyang lheueh tatôiek bram bak taeu na kran, abéh tatrôh tabuka ka hana teuhak, hana ie. Meutadong di nan tapreh gob. Teuneujak ka keupeh tababa sente nyan keudroe teuh. Nyoe cukôp le beureumasalah. Bak WC teupiôh le, le, le that-that nyang lagée nyan. Niet that nyang gét, Teungku. Maka pakon ureuëng item piôh bak galon, watée piôh bak galon, WC gét kadang ie na dumpeue, musala gét. Tapiôh bak meulasah, tatanyong pat WC, geutunyok lé Teungku Imum, lam bak-u jih. Ukuran tasilak i luweue trok u teuôt keunoe, mantong keunong boh ceumeuceuet, nyan duek panyang ka bak ceumeuceuet. Watée trok keunan bak WC nyan, suab ban tatamong tatulak ka hana ie dalam. Ladôm na ie ka peunoh ngon geusong i dalam. Ladôm na ie ka hana gayong, ban tacok gayong, bruam ka beureutôh punggong. Ladôm na syak watée ék sakét that-that hana tu'oh pike lé, pluek ban tatulak nyan, ban ta-eu ék lam WC pih cukôp jai ka. Ka peunoh kloset. Untông ék nyan han jipeugah haba. Adak meujipeugah ikheun lé ék nyan, "Bék tamah lé bang, kamoe han lewat nyoe." Ladôm na nyang tatamong ban tatulak, ban tatamong, pintoe ka meusadeue ho laén. Kosen pintoe inoe, pintoe keudeh. Payah tabeuet pintoe, bam tapeuduek, na aneuk batée ubé boh u nyang keu naleueng. Nyang gura plak taduek bak aneuk gunci nyan, bak boh gunci nyan, gunci nyan hana lé, ka ruhueng ubé raya. Meunyoe taduek, ureuëng i luwa deuh dalam, ureuëng i dalam deuh luwa. Teupaksa tasut siluweue kolor, tasak keunan. Na nyang ladôm lheueh tatamong u dalam sakét ék, lheueh tagunci pintoe, labang 5 inci sineuk, crup culok keunan meunyoe na, ladôm lheueh tatôb pintoe, suab lheueh tasut siluweue, ban ta-eu, labang meusineuk tan ngon lhat. Payah tamat meunoe sira tatôb ék, lagée ureuëng jak lam banjir. Ya kan? Kok le masalah? Na nyang watée taék ateueh meulasah, ék cicak peunoh han jeuet meutacengklat pih ék cicak dum saboh nyan. Teuta-eu cukôp kuto hana tuho meujak, payah tacengklat-cengklat tajak. Bermasalah. Ya kan? Le that keujadian. Ladôm tika seumayang meutika tan. Hana tika ngon seumayang. Teuta-eu tika itam tika, masya Allah, bék. Tujoh segala warna bé. Seulama jeuet hantom pernah geurah. Kok le bermasalah? Sebab pakon lôn teupeue, lôn tuan penjelajah. Sabe-sabe lôn jak dari inoe trok u Aceh Selatan, teuh lôn piôh meuseujid-meuseujid taloe jalan. Niet that-that nyang gét. Maka watée lôn eu tanyoe meulasah nyoe, masya Allah, gleh that. Nyan droeneuh mi, ci deungoe lé, nyang neujak bunoe, na neubloe kacang, na neubloe ié, nyan pluek aqua nyan, keucang nyang keureutah kacang nyan, bék neutiek inan, aneuk kacang nyan bék meunan. Beumeuhi tanyoe ureuëng Islam. Watée demo baroesa tapeuleumah bak gob. Islam itu bersih, broh tapeusapat. Nyan nyang ka neutiek broh nyan peusapat, cok pasoe lam plastik, puwoe. Maksud lôn neupuwoe, kok jih neupeuteubiet dari pageue meulasah, ho nyang neutiek-neutiek neuh. Ci-ci-ci lagée nyan sigoe. Tanyoe kan nyan. Untông ladôm na gampông Teungku nyoe, nyoe hana lôn tu'oh lom, sabab lôn pih barô peurtama lôn jak gampông nyoe. Tapi na gampông meunoe, meunan lheueh dakwah aneuk miet muda nyan meusidroe hana iwoe, ipeusapat broh nyan jigleh. Tapi na gampông watée lheueh dakwah, ibeudôh iwoe mandum, tinggai Teungku Bileue. Broh urusan Teungku Bileue. I Teungku Bileue meugeuteumeuna teuk ma keu singoh bak awai lom ka peuduek dakwah, maté kèkè nyan. Ya, ya. Meunyoe ubé noe lampôh meulasah peunoh broh, maté Bileue teumampoh. Beugai nyang gaji hana ék-ék, broh kôb jai. Jeuet meunan, ci budayakan. Neubudaya lagée nyan, teuneujak nyang broh peusapat. Lôn tuan na ngon Teungku pernah tinggal di Jepang. Nyoe na mayang lôn peugah. Ureuëng-ureuëng Banda Aceh ngon lôn tuan jameun ka treb tapi hana meurumpok lé ngon jih. Jih pernah tinggal di Jepang. Jadi kan, watée ék moto ngon lôn ipajoh ngon makanan ngon. Watée ipajoh nyan nam si keureutah bonbon nyan, icok igulong, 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 hana itiek-tiek u luwa. Jadi watée hana itiek-tiek u luwa, lôn peugah, "Keupeue neumat-mat keureutah?" Roh iculok lam kantong lôn keunoe. Ipeugah, "Meunoe Teungku, lôn ka biasa Teungku, karena watée di Jepang pernah tinggal di Jepang Teungku. Di Jepang broh nyan hanjeuet tiek bak jalan, meunyoe iteumeung idenda." Ipeugah di jih, di Jepang, meusi seupôt uroe keunan istilah JJS bahasa tanyoe, jalan-jalan sore. Keunan ureuëng jak-jak seupôt ngon tapak. Di Jepang ka ureuëng-ureuëng inong tuha nyan geujak ateueh seupôt jak nyan, taloe jalan. Sira geujak nyan geuba asée. Ba asée geuhu pakèk taloe, geuboh asée, hu asée. Awak nyan ka meunan. Iba asée. Nyan ureuëng ba asée nyan geupakèk tas. Na tas sinoe bak keuieng, lagèe tas ureueng meukat eungkôt bak tanyoe, kenapa? Pasoe-pasoe péng kan? Ha, nyang pakai ikat bak keuieng u likot. Jadi geuba tas nyan, lam tas nyan jih keunan gantong. Na eumpeuen asèe, eumpeuen asèe. Jadi watèe ka trép-trép, teuk geucok lé eumpeuen asèe nyang geujok lé, ipajoh lé asèe. Alèh nyan na tisu, Teungku, geuba tisu nyang lagèe nyan, lakèe meu'ah, tisu nyan. Geuba tisu lam tas. Keupeue tisu nyoe? Watèe saat itoh èk asèe bak jalan, pruk itoh èk, geucok tisu nyoe, sap, geusampôh, geucok èk asèe. Geuteubuet èk asèe nyan, geucok geuba bak tong sampah, blup geuti. Nyan, neukalon gampông gob. Èk asèe bèk itoh bak jalan. Itanyoe èk ureueng lam lasah itoh mai. Ya. Tatuléh dilarang berak di sini, inan itoh èk. Han berlaku, Teungku. Aci neutuléh, "Jangan naikkan selop, sendal sepatu dibuka." Cukup niet ureueng patéh nyan. Tapatéh lé geutanyoe ban taeu lam WC, ka peunoh kuto, peue tasok, peue tasok teuma tanyoe. Sok teumandum. Hék dia, nyan tabe-tabe. Kecuali meunoe tatuléh, "Sendal sepatu tolong dibuka, taruh di kepalamu." Payah beumeunan. Sebenarnya geutanyoe ureueng Islam hana payah tuléh. Pakon? Karena geutanyoe Nabi watèe itreun ayat, "Iqra," baca Muhammad. Iqra, baca. Sedangkan tulisan hana, peue tabaca? Ya kan? Ka hana tulisan. Maka Nabi geukheun, "Ana la biqari," lôn hanjeuet lôn baca. "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Bacalah dengan nama Tuhanmu yang telah menciptakan. Jadi baca alam nyan baca jih. Baca watèe taeu langèt, taeu na gunong, na laôt, menandakan laôt na, gunong na, soe peugöt? Na Allah. Meunyoe meunan ngat tateupeue dalil bahwa na Allah, na alam. Tanyoe meunan seubeuna jih Teungku, hana musti meutuléh tabaca. Ban taeu teumpat nyoe gleh, nyan lagèe meutuléh, "Jangan naikkan sendal." Bèk neupeuék silop. Nyan ka meutuléh jua. Hana payah beuna tulésan. Baca keuadaan geukheun. Meusti contoh, nyang mangat muphom lom. Nyang bèk payah teumanyong teuh lôn peugah nyoe. Lagèe ureueng kan watèe geuidong leumo, leumo idong sab ibeuet iku manyang. Nyan na tulésan bak punggong leumo Teungku. Meutuléh, "Awas, saya mau berak." Hana meutuléh lagèe Teungku, hana meutuléh, beutatu'oh baca. Bèk sampai watèe sab ibeuet iku plak nyan teungoh jaroe, nyan èk leumo bloh neuh. Aci neueu nyoe baca alam. Itu nyang beupandai membaca demikian. Hai. Meusi neueu keudeh u langèt. Watèe geutunyok u langèt, u langèt neueu bèk keudeh u yup. Ci neueu baca alam. Meusi watèe neueu di langèt itam cukôp brat, reudôk angén jijak, reudôk itam that. Nyan peue tanda? Nah, itulah baca alam. Nyan ka hana meutuléh langèt, "Hari ini mau hujan." Tapi ngon wab reudôk itam nyan menandakan keuneuk itreun, seolah-olah tulésan di langèt, "Sebentar lagi hujan, siap-siap." Nyang ija bak taloe ija ka jeuet peusapat, padé lam tika ka jeuet neukuet. Seolah-olah kan meunan bahasa jih. Ha, itulah baca alam. Maka hadirin yang berbahagia, ka, ci neueu lôn puwoe lom bak thon, nyoe bèk meuwét-wét cerita. Meunyoe meunan tapeugöt khanduri maulud, syukur geutanyoe kepada Allah, berterima kasih tanyoe kepada Allah. Ateueh nama syukur Teungku, ureueng cit mandum geukhanduri. Ya kan? Lagèe tanyoe leubeh bunoe. Bunoe tanyoe taperingati uroe Minggu, peringati tanyoe. Uroe Minggu memperingati tôb, itu nyang hana jak sikula, uroe Minggu. Ahli nyan na uroe nyoe hari-hari besar, bukon nasional, hari nasional. Meusi uroe nyoe hari berhenti merokok sedunia, nyan na trok bak nyan na. Piôh piep rukok. Ureueng Aceh tayue piôh piep rukok. Buleuen puasa geuyue piôh Tuhan, i luwa hai piep, lam WC piep. Lam WC geuteumeung piep rukok, nyang ureueng meurukok. Tapi kon mandum. Ha, sabab lôn teuh kalon bak galon, nyang bak galon ka hibi meurukok, ituléh minyeuk bahaya. Tapi dum, na nyang lôn kalon awak boh minyeuk nyan, watèe lheueh boh minyeuk, jak duek ipiep rukok. Lam WC nyan peunoh puténg rukok. Na nyang aneh lom Teungku, lam WC peureunah lôn teumeung lam WC bak galon, kulét boh manok gampông, sarok boh manok gampông. Berarti teungoh geutuek geuteumeung poding. Meunyoe meurukok karab biasa. Na ureueng sira geutoh iek geupiep rukok, rukok bak babah iek geutoh. Ngak bèk ipo asap teumeutoh keudeh u langèt geu. Na nyang aneh lom, teungoh geutoh iék geupeugah haba. Ladôm ipeugah haba ngon tanyoe han taseuôt itanyong. Bak lôn deung, pak keunong gu, nyan teungoh geutoh iék. Hon jang gu. Iga nyan teungoh geutoh iék, pakon han lheueh geutoh iék dan geupreh tanyoe watée lheueh geutoh iék. Na nyang aneh lom geupeugah haba ngon HP, iék teungoh geutoh, nyoe nyata lôn nunggu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, geutoh iék teungoh geutoh. Masya Allah. Ureuëng ka tuha. Tapi trok bak keunan tuwoe geuh nyan. Maka ci neueu bunoe, uroe nyoe taperingati Hari AIDS sedunia, 17 Agustus taperingati, mandum taperingati. Pakon Maulud Nabi han jeuet peringati? Aci takalon pakon tatham Maulud. Ci neueu uroe nyoe bék tapersoalan, bék tapersoalkan nama ilée deungku, bék nama. Tapuliek, taeu asoe dalam. Bék beungéh keunan, bék kareuna Maulud beungéh. Ladôm na ureuëng beungéh that-that ipeugah Maulud, ukôb beungéh geuh. Sang meunyoe tabalek inan hana that beungéh geuh, meusti tapeugah acara beuraya laju. Itanyong peue ata nyan, meunoe khauri Peurancih keu Nabi Muhammad. Mungken hana that beungéh geuh kadang. Hai na trok bak keunan ureuëng, kareuna Maulud beungéh. Nyoe lôn peugah nyoe meunoe nungku, peureunah daerah droeneuh, tapi bék lôn peugah pat gampông. Watée lôn ceurita keu Maulud, sampai peureunah diancam lôn. Maka roh lôn peugah nyoe. Iancam lôn, sampai peureunah lôn tuka lom HP, payah lôn tuka nomor HP nungku, iancam brat, brat iancam. Ha, tapi malam nyoe lôn peugah cit lom. Ha, ci deungoe. Bék takalon nan Maulud, ci taeu asoe Maulud nyoe peue ata. Peue ata ipeugét lé ureuëng watée Maulud. Nyang peurtama, ureuëng geupeugét khauri Maulud, lheueh geucok geutagun simanok, geutagun udeueng wat, geutagun kot mangat-mangat, meunyoe sie kaméng geutagun kaméng, geupasoe lam idang, geucok geuba ramé-ramé u meulasah atawa u meuseujid. Ka nyan? Nyan ata nyan simanok nyan kuah mangat-mangat, dumpue mangat-mangat nyan keu soe geujok? Keu soe geubi bu? Keu ureuëng gasien, keu aneuëk yatim nyan ci neueu. Bi bu aneuëk yatim, bi bu ureuëng gasien nyan. Ci taeu lam agama na peurintah peue hana? Tieb uroe tabaca ayat nyan ureuëng teungku imum, tieb uroe geubaca nyan meunyoe bak seumayang. Peue kheun? "Ara'aital ladzi yukazzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin." Ka sabe ayat tabaca. "Ara'aital ladzi," kheun Tuhan. "Ara'aital ladzi yukazzibu biddin." Adakah engkau tahu na ka tusoe pendusta agama? Kheun Tuhan. Yukazzibu biddin, pendusta agama. Pendusta agama itu fadzalikal ladzi yadu'ul yatim. Wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Ureuëng-ureuëng nyang han tem peureumeun aneuëk yatim dan mereka tidak mau memberikan makan kepada fakir, nyan pendusta agama. Ureuëng nyang le péng han geutem pakoe aneuëk yatim, han geutem pakoe ureuëng gasien, itu pendusta agama. Lagée contoh peumimpin-peumimpin, watée ka le péng nungku aneuëk yatim meureuet tabut meunyoe basa Aceh, ureuëng gasien deuk-deuk troe, itu pendusta agama. Geutanyoe-tanyoe gampông watée kareuna harta, han tatem pakoe keu ureuëng gasien, han tatem peureumeun aneuëk yatim, pendusta agama. Meunyoe meunan nyang geupeubuet lé ureuëng watée khauri Maulud, geupeuteubiet bu, geubi bu aneuëk yatim ngon fakir miskin, itu sebuah peurintah agama. Ha, ni peue ata salah Maulud. Ka saboh, ci neueu lom. Di dalam Maulud nyan, watée tapeugét khauri Maulud, tahôi ureuëng tayue meudike, tayue meuseulaweuet. Beudôh mandum geumeuseulaweuet. Meuseulaweuet na geuyue lé Allah? Na? Ah, ci neueu beuh, nyoe seulaweuet. Nabi Muhammad, nungku nyoe neueu keuleubehan Nabi Muhammad. Bak saboh watée Nabi Musa jeuet peugah haba ngon Allah nungku. Wa kallamallahu Musa taklima. Nabi Musa peugah haba ngon Allah. Bak saboh watée Nabi Musa geuneuk tamong lam Masjid Baitul Maqdis di Palestina. Watée geuneuk tamong lam Masjid Baitul Muqaddis, geubeuet silop-silop, silop-silop geuneuk lôb lam masjid Nabi Musa. Aléh tuwoe geuh, aléh memang hana muphom kadang. Meunyoe takheun geutanyoe kan hana mungken Nabi hana muphom kan. Ah, tapeugah laju aléh tuwoe geuh. Watée geuneuk lôb lam masjid nyan silop-silop, Allah geukheun bak Nabi Musa, "Musa, suet silop." Musa, suet silop. Nyan leubeh mulia meuseujid ngon silop kah, suet silop. Nabi Musa geusuet silop. Geutegur lé Allah geuyue suet silop. Ka, di Nabi Musa. Di Nabi Muhammad, watée Isra Mi'raj, silop-silop u langét. Silop-silop u langét. Watée trok bak langét keutujoh, na aras. Aras nyan teumpat paleng mulia di langét. Nabi Muhammad geuteupeue nyan teumpat paleng mulia, meugeusut silop. Nabi Muhammad geusut, galom geuyue Tuhan geusut. Tapi kareuna geusut, Allah geubalek, geutegur Nabi, "Muhammad, bék sut silop." Nah, nyan ka bék sut. Bék sut silop, ék silop-silop aju ata aras. Maka Nabi Muhammad silop-silop geuék ata aras. Kareuna geukheun lé Allah, "Leubeh mulia silop gata ngon aras Muhammad. Dak meukon na gata aras-aras nyan hana lôn peugét mulia silop gata, peue nyang na bak gata mulia Muhammad, bloh ngon silop." Ngon silop geuék u ateueh aras. Nyang keujeuet meunyoe itanyong lé ureuëng bak lôn, "Teungku, jeuet khauri mulod?" Meunyoe bak lôn payah tamoh, payah tamah, payah peugét khauri sigoe teuk, khauri memperingati silop Nabi Muhammad. Ka dawa, ka keudawa keudeh. Ha, kan meumulod payah takhauri, silop-silop Nabi Muhammad payah taperingati. Nyoe dub mulia Nabi Muhammad. Allah geujanji, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, lama khalaqtu asya." Adak meukon kareuna gata Muhammad, sapeue han kupeugét, kheun Allah. Maka tapeurayeuk uroe lahé maulud Nabi pakon han jeuet. Maka meuseulaweuet, Allah Taala geumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Watée meureumpok Nabi Muhammad ngon Allah, Nabi Muhammad geukheun meunoe, Teungku. Geubi saleuem keu Allah. At-tahiyyatul. Nyang ureuëng ka watée seumayang nyan le salah, nyoe pak nyang beugét-gét geutanyoe. Kadang-kadang itu le bak lalée, ladôm muphom lalée, ladôm memang hana muphom. At-tahiyyatul kheun, at-tah. Ha, bék at-tah. Ha, atta. Bék attah. At-tahiyyatul. Jadi watée geukheun lé Nabi, "At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah." Makna jih segala penghormatan. At-tahiyyatul penghormatan makna jih. Mubarakatu segala keberkatan, barakah. Mubarakah yang meubeureukat. Thayyibat segala nyang gét-gét, lillah, meuwoe keudroe ya Allah. Nyan saleuem Nabi keu Allah. Bak watée geubi saleuem meunan, Allah geujaweueb, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullah." Nyan kheueh seulaweuet Allah keu Nabi. Allah geuucapkan rahmat sejahtera, "Assalamu alaika, sejahtera di atas engkau, wahai Nabi, wa rahmatullah, dan rahmatku kepadamu." Nyan, nyang keujeuet geukheun lam ayat, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Allah dan malaikat geumeuseulaweuet keu Nabi. Man malaikat hana meuseulaweuet kah? Cit deungoe ka ngeulok habéh. Rupanya watée geukheun lé Allah, "Assalamu alaika," Nabi Muhammad geuseuôt, "Asyhadu an la ilaha illallah." Lôn ék saksi, ya Allah, hana Tuhan nyang lôn seumbah meulainkan Droeneuh, ya Allah. Watée geukheun lé Nabi Muhammad meunan, geujaweueb lé Allah Taala, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Lôn ék saksi cit Muhammad, gata utosan lôn. Ya, ni. Allah geuék saksi keu Nabi Muhammad. Lheueh geupeugét Nabi Muhammad, geuék saksi lom lé Allah keudroe. Ban geudeungoe lé malaikat, geubeudôh ubena malaikat mandum, Teungku, geubeudôh geudong malaikat nyang geuboh nan malaikat muqarrabun, malaikat nyang toe ngon Allah. Beudôh malaikat mandum meugeumeuseulaweuet teuk, "Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad." Oh Tuhan, neuplè rahmat sejahtera kepada Nabi Muhammad, wa ala ali Muhammad, kepada keluarga Muhammad, sampai trok bak innaka Hamidum Majid. Ya, maka Allah ék saksi, Nabi ék saksi, Allah neubi saleuem keu Nabi, Nabi neubi saleuem keu Allah, malaikat geumeuseulaweuet, geupeusapat mandum, geubungkôh, geupeugét lah keu rukon seumayang nyang taseumayang lé geutanyoe siuroe simalam 17 wa. Ha, nyoe teungoh keuh. Peubuet 17 watée, meulimong watée karah na lé ureuëng peubuet. 17 rakaat limong wa. Ya, neukalon. Meunyoe meunan Teungku geuyue meuseulaweuet, nyang keujeuet tahôi ureuëng tayue meuseulaweuet. I meudike meuseulaweuet. Geuseuôt lé sidroe ureuëng meunoe ladôm, nyoe alasan lom ka beungéh geukeudike teuma. Geukheun pané paih awak meudalaé, Teungku, awak meudike nyan ka imeuh lagu-lagu, Teungku, macam-macam irama keunan. Hai. Meunyoe bak seulaweuet jeuet boh irama barangkapeue. Bak meuseulaweuet jeuet, keucuali seulaweuet nyan ka ilôb lam seumayang. Nyan geupeunan seumayang nyan nyang barô han jeuet lé. Seulaweuet jeuet. Kecuali lam ayat-ayat Al-Quran, kecuali ayat Quran, nyan Quran ka irama droe. Nyang irama nyang ka jih qiraah tujoh macam cara baca kan. Nyan lagèe irama droe. Nyan. Meunyoe seulaweuet jeuet boh, meusti seulaweuet droeneuh ureueng inong, i rumoh neuseulaweuet meunyoe neukheun sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beu-o teungku ata-ata thot tapeugah keu irama. Sira tayôn aneuk miet tarék takheun lagu, salli wa sallim ya Rabbi, ya Rabbi, ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Peugah irama nyan. Oh, ha ék keu ulôn irama nyan, Teungku, irama peue cit? Ilôn irama kamoe tuha, Teungku, irama jameun lagu indung-indung keupala indung meusi. Hujan di udi di sini mendung, pakai irama nyan jeuet. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina. Nyan jeuet silakan. Oh, ilôn Teungku ha ék keu irama nyan, Teungku, ilôn beulagak bacut irama. Peue irama? Irama India. Silakan. Mangkiban takheun Teungku, hom ni droeneuh. Sebab ilôn hanjeuet keu lagu India. Jameun geuthat hék ka lôn meurunoe, geuthat trép lôn jak dakwah nyang keu lagu India nyang jeuet lôn. Ka lheueh lôn meurunoe-meurunoe saboh tok jeuet lagu nyang pih lagu jameun that-that. Masa-masa remaja Shah Rukh Khan jameun watèe jak sikula SD jih. Lagu jih kan, nyan pih keu lagu Shah Rukh Khan, lagu Mithun jameun, Mithun Chakraborty lé nan ni. Na tom deungoe. Sawan ka mahina, fabani karishor. Diara rejo mere dil me de seben mana shibor. Nan teupeue arti nyan? Nyang ka payah taboh makna lom. Peue hanjeuet teuh? Sawan ka mahina. Nyang bahasa Indonesia meunoe takheun. Kawen sama Cina. Fabani karishor. Mandi pagi pakai Rinso. Diara rejo mere dil me de seben mana shibor. Lahirlah anak Cina diberi nama Sidor. Lagu arti ban lagu India. Hana patéh neujak keudroe ngon India nyan. Buka. Nyang peureulèe peugah meusti irama nyan tapakèk keu seulaweuet. Jeuet, jeuet. Maka ban cara takheun, meunoe takheun. Sawan ka mahina, asai ka saban ka jeuet. Sallu kamallu hu ala nabi Muhammadin khairil basyari khatmi rusul syafi'il anam badri tamam nurul qamari. Jeuet. Maka bak dalaé ka iboh irama macam-macam kan? Meusti irama jameun meudalaé ka meunoe ku irama mantong jameun dan. Alhamdu watèe kasidah Burdah. Alhamdulillahi mon. Geutat lam, geutat layoh irama. Alhamdu, sebab kasidah Burdah nyan watèe ka jula jih ka habéh mandum ka kasidah Burdah. Alhamdulillahi munsyi khalqa min adami. Alhamdulillahi munsyi khalqa min adami. Summa salatu ala mukhtari fil qidami. Summa salatu ala mukhtari fil qidami, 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 qidami. Irama jameun. Kan bak qidam. Bum, ureueng lam sagoe bintéh rubah. Mai inoe pane pakai lé irama nyan. Irama lawét nyoe ka canggih-canggih, aneuk muda nyoe that le ka irama. Model baru, irama baru. Na lagu roh jih, lagu jameun, keunan lagu bahasa Inggris, lagu Dance for Sermon. Ya kan? Na teuingat lagèe lagu, eh? La Denpasar mon, nyoe basa nyoe, ureueng dum ka rhot lam mon. Peugah keu irama dalai. Alhamdulillahi mun. Asy khalqa, asy khalqa min adami. Summa salatu ala mukhtari fil qidami. Ya, irama. Ah, hana masalah, peugöt laju. Tapi nyang hanjeuet lam seumayang, nyang hanjeuet jih. Lagèe ureueng irama Quran, hanjeuet balek-balek jih. Nyan ka itamong lam ibadat. Quran, baca Quran ibadat. Ié Al-Quran irama droe. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, ni ka ibeudôh bulèe na kan? Hana ibeudôh bulèe. Kadang meubulèe tan pun ibeudôh. Oke? Ha, nyan irama droe jih. Mesti. In kuntum mu'minin. Oke, irama nyan balek-balek jih. Bèk jak peutamong irama laén lam Quran, bèk teuka jak baca meusti tabbat yada pakai irama laén. Tabbat yada Abi Lahabin wa tab. Ma aghna, ma aghna. Ya, hanjeuet. Fatihah lam seumayang, irama droe. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Paléng keu meunan irama. Hanjeuet baca laén, hanjeuet peutamong laén. Kadang meunoe na teungku imum kan, Syekh Saman jameun. Syekh Saman peuduek geuh nyan keu imum. Tinggai geuteuk tiga watèe geuseumayang, tinggai nyoe payah taba irama Saman tiga ngon até teukeunang irama jameun. Baca Fatihah ngon irama Saman, alhamdulillah, dulillah, dulillah. Hiram, hiram, hiram bil alamin. Kiban keuneuk seuôt amin lé ureueng. Teugeuseuôt amin di likot, mugreb geu, isya gohlom lheueh. Meunyoe meunan silakan. Nyang keujeuet na ureueng peugah hanjeuet meuseulaweuet ngon irama macam-macam. Malah na hadis Nabi, "Shallu alayya walau kana ariyan." Shallu alayya, meuseulaweuet lé gata keu lôn, walau kana ariyan, walau dalam keadaan ria. Ria na geutueng ibadat. Rupanya ibadat laén ku meunyoe ria han geutueng, tapi meuseulaweuet jeuet, nyang keujeuet jeuet boh irama macam-macam bak seulaweuet. Maka macam ureueng meuseulaweuet, salatullah, salamullah, irama nyan. Ladôm na irama laén lom. Ya kan? Macam cara ureueng meuseulaweuet, silakan. Nyan, kalian. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tagisa bak sot bunoe dalam maulid. Yang pertama geubri bu aneuk yatim, geubri bu ureueng fakir, dan geumeuseulaweuet perintah Nabi, perintah Allah. Meunyoe meunan peue ata salah maulud ateueh nama syukur. Meunyoe ateueh nama syukur, silakan. Aci neu, meunyoe salah ngon khanduri. Geutanyoe ateueh nama bersyukur, sabe tameukhanduri. Sidroe ureueng lheueh geupeugöt rumoh barô, watèe geuwoe rumoh barô, na geukhanduri peue hana? Na, keupeue geupeugöt khanduri? Bersyukur kepada Allah karena kana rumoh barô. Meunyoe na rumoh barô takhanduri, peue lom na dara barô. Peue lom na linto ba? Nyang keujeuet teuwoe linto barô khanduri, teuwoe dara barô khanduri. Ureueng geujak u blang, watèe musém geuneuk treun u blang, geupeugöt khanduri blang, meusti geupeugah lé ureueng bid'ah khanduri maulud Nabi, meubid'ah teuk khanduri blang. Daerah nyoe mantong peugöt khanduri blang? Mantong. Malah Teungku na nyang hayeue lom. Di daerah Matang Kuli na lôn tuan jak sigoe malam, paih malam dakwah. Malam nyan kan, lheueh lôn pajoh khanduri, lôn deungoe ureueng beuet di meulasah, sampoe lheueh seumayang Isya mantong geubeuet, beuet, beuet, beuet. Lôn tanyong peue ata beuet lagèe ureueng beuet buleuen puasa. Geujaweueb lé ureueng nyan, "Mok singoh khanduri blang ku." Jadi nyan beuet nyan sampai pajan? Sampai suboh Teungku. Suboh piôh. Nyan, teuh khauri blang, malam beuet i meulasah. Aku cukup mantong, kan? Maka geupeugah khauri blang, ureuëng jak u laôt, geupeugah khauri laôt. Peue salah? Ijih meunoe Teungku, ci deungoe, nyoe beuôk sagai, beuôk seulek sagai, cara sagai. Khanduri blang hana salah. Nyang salah khanduri keu blang. Khanduri laôt hana salah, nyang salah khanduri keu laôt. Na muphom? Ah, ci neueu lôn peugah. Khanduri laôt, makna khanduri laôt, tapeugét khanduri bak binéh laôt. Taduek binéh laôt ramé-ramé, lheueh geusie keubeue, lheueh nyan samadiah, meudoa, pakon geupeugét khanduri laôt, bersyukur ureuëng-ureuëng jak u laôt, karena le that nikmat Tuhan geucok lam laôt. Tiep uroe geukawé eungkôt, tiep saát meuthon-thon ka, maka sithon sigoe geupeugét khauri, geuucap syukur kepada Allah nyang ka geubri raseuki rot la, nyan hana salah. Maka abu-abu geujak. Ah, nyang salah khanduri keu laôt. Kiban khauri keu laôt, beudôh cok keubeue peuék lam bot saboh lam jaloe tulak u laôt. Keubeue tayue jak u laôt, mi darat karah hana pat meurot. Na, Teungku. Model-model lagée di Bali keunan. Icok keubeue-keubeue dudoe, cok pasoe lam take bahasa jih, peuduek lam jaloe tulak u laôt. Jok keu hantu laôt, nyan nyang salah. Khanduri blang hana salah. Pakon? Karena lheueh tapajoh khanduri bak teungoh blang, taduek bak balée, meunyoe na bak balée, atau na bak kayée, taduek diyueb bak kayée ngon areului tameudoa. Nyang geumeudoa nyan khanduri blang. Nyang salah khanduri keu blang. Nyang lagée model di Bali, cok beulukat kuneng, cok manok panggang saboh peucrup ateueh beulukat kuneng, cok boh limo, cok boh apel, suson lam talam, peuduek yueb bak kayée deh bak teungoh blang. Nyan ikheun lé awak Jawa sajen. Nan teupeue sajen? Sajen bahasa Jawa, bahasa Aceh sajen. Sa ureuëng nyan ngon jin keuneuk peugah. Jibeuôk bahasa Teungku. Lagée ureuëng kheun takengon. Sebenarnya bahasa droe tekongan. Maka teuteujak meuwét-wét. Ya kan? Jibeuôk sagai. Lagée tanyoe bloe silop, silop. Nyan meunyoe tabloe keudroe, tasôk keudroe, geukheun silop. Meunyoe isôk lé gob, geukheun silap. Keupeue sôk silop lôn? Silap sôk. Sabon, watée tabloe sibak sabon, ban tabloe dua bak, saban geukheun. Ranup, watée na geukheun ranup, watée hana lé geukheun ranap. Ha, geumeuôk sagai bahasa Aceh. Watée tameukawen, tajok keureutah siôn bak rumoh gob, tayue jak, peue kheun? Undangan meutuléh. Sebenarnya kon undangan, undang ngon. Ngon nyang taundang. Meunyoe kon ngon, peue pasai taundang, hana tatusoe that. Kan beuôk bahasa. Nyang keu bèk salah-salah. Meunyoe meunan khauri blang meunan. Adapun khauri blang tanyoe beudôh jak Teungku Imum trok keunan lheueh pajoh si manok duek bak teungoh blang meudoa Teungku Imum. Watée geubaca doa tanyoe likot takheun amin, walaupun hana tateupeue peue nyang kheun ho meu Teungku Imum meunan. Ban geubaca doa Teungku Imum meunoe kheun doa, doa mudah rezeki. Allahumma in kana rizquna fil ardi ya Allah fa akhrijhu. Wa in kana fis sama'i fa anzilhu, wa in kana ba'idan fa qarribhu, wa in kana qalilan fa katsirhu, wa in kana haraman fa tahhirhu, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Peue makna? Allahumma in kana rizquna, oh Tuhan, meunyoe na rezeki kamoe fil ardi, dalam bumoe, fa akhrijhu, neupeuteubiet ya Allah. Tapeugah bak Tuhan. Meunyoe na rezeki lam bumoe, neupeuteubiet ya Allah. Ata lam bumoe tayue peuteubiet, bèk tatamong tanyoe lam bumoe, kon teumé rezeki, habéh rezeki teuh. Wa in kana fis sama'i fa anzilhu, meunyoe i langét neupeutreun ya Allah. Wa in kana ba'idan faqarribhu, nyang jiôh neupeutoe ya Allah. Beurazeki jak bak kamoe, bèk kamoe jak bak razeki. Man ék mungken razeki jak bak geutanyoe? Meunyoe geupeugah lé Allah, peue pasai han? Watée keunong tsunami, keunong geumpa, pane trok bantuan dum, atai luwa jak keunoe. Ikirém makanan dum ipat i luwa, ideh dari Medan, dari Jakarta, dari luwa nanggroe jikirém makanan keunoe jak. Soe pajoh? Ureuëng seulamat, nyang maté pajoh tanoh. Teuma di ureuëng seulamat kan ka geupajoh nyan, pane nyan, raseuki ata jiôh jak keunoe. Ha, geupeugah lé Allah. Hayeue Allah Taala geupeugah. Saboh manok nyang na di meunasah sagoe bak sagoe iduek ka jameun. Manok nyan. Rayeuk-rayeuk iteugom lé meuruwa dua goe hai teumeung. Iteumeung cen igrob pageue blah radeh, rayeuk manok nyan geupeuseulamat, geupeuseulamat. Watée peuseulamat, paih buleuen Molot, geuundang Teungku Abdul Wahid dari Tualang Cut. Troh keunoe geusie manok nyan geuteumeung lé Teungku Abdul Wahid. Ceurapée dua goe ilét ham teumeung. Lôn hana payah lét-lét, ukeue lôn ijak. Pakon rezeki ka geuatô lé Allah, han tajak geutanyoe bak rezeki, ijak rezeki bak geutanyoe. Beuyakin, beuyakin. Peugah Tuhan, hayeue peugah lé Allah Taala. Lagée ureuëng na aneuëk dara, na aneuëk sikula, teungku aneuëk tanyoe lam agam tajok sikula beumanyang sampoe pre beuet-beuet. Hai teumeung jak u dayah gadôh ikot les, meurunoe nyoe jak cok S1, jak cok S2, keupeue tujuan? Meusti tapeugah, "Ngak kaya ukeue." Pungo. Pungo ureuëng teupike meunan. Sabab kaya nyan hana musti ngon jak sikula. I gampông lôn kok kaya-kaya ureuëng. Di gampông lôn na rumoh teungku pageue pakai remote. Teubiet iteugon sreh teuhah. Ngon remote teuhah pintoe pageue. Ni minsang meuinoe gampông nyoe gohlom na. Padahai sikula hana ijak jih, peubuet ih, meukat sabu-sabu. Moto siuroe lhée goe gantoe, ibeudôh ijak u Medan, ijak ngon Innova, iwoe ngon Pajero Sport, eunteuk singoh seupôt malam ngon iwoe ka ngon CRV, si ai tu ka. Meupeugawée pih hana dub nan, ipeugawée na nyang sampoe inoe hat, mantong ék moto sewa geuh. Meunyoe meunan jak sikula kon keu kaya nyan. Meunyoe ureuëng seumike keu kaya, meunyoe nyan cara taseumike, pungo lagée lôn peugah bunoe. Dum pawang-pawang bibie raya rumoh lhée-lhée tingkat, pawang buet geujak u laôt ka geujak sikula. Jadi keupeue cit jak sikula? Oh, meunoe teungku, supaya ngon jak sikula nyan ngak meuteumeung duek bak jabatan, ngak jeuet keu gubernur, ngak jeuet keu bupati. Meunyoe nyan seumike brat lom pungo. Aci neueu lôn peugah, Allah ka lheueh geuatô, ka lheueh geuatô. Nyang jak sikula, jak cok S1, jak cok S2, cok titel nyoe, titel jih. Lôn peunyeuci neueu lôn peugah. Neueu lôn, nyoe bukti fakta lôn peugah. Enteuk meunyoe kon neupeugah droeneuh. Hai. Lôn tanyong bak droeneuh. Nyang uroe nyoe teungoh panas that dari PA keuneuk ék keu gubernur soe? Muzakir, wakil gubernur Aceh uroe nyoe kan? Muzakir Manaf. Aci neueu watée tuléh Haji Muzakir Manaf atau garis miring Muallim. Na tuléh SH ujong? Na? Na SE ujong? Hana. Na SAG ujong? Na SPD ujong? Na S1 ujong? Sapeue atan? Muzakir Manaf. Muzakir nan geuh nyan, Manaf nan yah geuh. Lagée lôn Abdul Wahid Abdul Wahab. Wahid nan lôn, Wahab nan yah geuh. Uroe nyoe meutamah Haji Muzakir Manaf. Pakon meutuléh Haji? Kareuna ka lheueh jak haji. Meusigoe ngon lôn jak haji. 2014 meusapat i Arab ngon lôn. Hai meuseujid jih meusapat meunoe, kon keu meusapat saboh kama. Watée nyan lôn ngon Abu Paya Pasi. Ngon Abu Paya Pasi. Beudôh Muzakir Manaf watée nyan Muallim geujak bak Abu Paya Pasi bak hotel kamoe. Lôn teungeut inan. Lheueh meureumpok ngon Abu, beudôh ureuëng nyan itamong lam kama ipeugah lôn, "Teungku, teungku, neubeudôh, Pak Muallim ka trok." Lôn jak mumat jaroe, lheueh mumat jaroe beudôh jak woe. Meuseujid jih jak saweue Abu Paya Pasi keu jak saweue keu pakai pasoe nyang ka ilhab jak saweue. Kareuna jak haji meutamah uroe nyoe Haji Muzakir Manaf. Lôn pih na nyang meunyoe titel ha nyan kan. Teuma hana meuhôi sagai dah, hana peureulée pih beuneuhôi nyan. Ah, hebat kan? Sabab meunoe lôn tuan, meunoe prinsip nangku. Nabi Muhammad kan ureuëng peurtama jak haji, tapi hantom pernah ihôi lé ureuëng, hantom pernah tadeungoe penghormatan selawat dan saleuem sama-sama geutanyoe sanjung sajikan kepada haji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mana ikeu haji Nabi Muhammad? Ya kan? Hana. Mai tanyoe tingkat hana ikheun haji mantong beungéh tu ka hayeue tu Nabi Muhammad ta. Ha, maka hana ikheun hana masalah nyan. Ha, meusti na geukheun lé ureuëng Haji Teungku Abdul Wahid, hana masalah cit. Ya kan? Ha, ci deungoe. Meunyoe meunan Muzakir Manaf ka meutamah ha, Haji Muzakir Manaf. Berarti Muzakir Manaf nyan hana jak sikula kan? Hai meuseujid jih hana jak sikula, hana S1, hana S2. Ya kan? Ah, gak nyan teubiet lam uteuen jameun jak muprang jeuet keu panglima, akhirnya teubiet lam uteuen jeuet keu wakil gubernur Aceh. Ka? Neueu lôn peutreun lom. Dari Banda Aceh tapeutreun u Pidie, kon Pidie Jaya, karena Pidie plah dua, na Pidie Jaya, Pidie saboh Pidie. Di Pidie blah radeh na neutusoe nyang jeuet keu bupati. Nyoe kon kampanye, bék salah ho. Bék enteuk sang-sang nyang kampanye geuyue piléh nyan, kon, kon. Nyoe bèk salah sangka. Nyoe lôn keumeung peugah ureueng nyang neueu watèe geupeugah lé Allah Taala, kon ngon titel ngon jak sikula. Nyang jeuet keu bupati Pidie sarjani. Dan sarjani nyan hantom pernah sarjana. Ha, Sarjani Abdullah, kan? Ka hana S nyoe, hana S jih, jeuet keu bupati Pidie. Alèh nyan Pidie Jaya nyang keunong geumpa baroesa nyan, Pidie Jaya. Soe jeuet keu bupati? Teungku Ayub. Teungku Ayub nyan ureueng GAM cit, ureueng Lauteun barakon, sarjani ureueng Lauteun cit. Meunyoe meunan jeuet keu bupati. Alèh nyan kan, nyoe inoe di Bireuen hana that muphom lôn tuan. Keudeh ju tapeugrob Aceh Timu. Aceh Timu jeuet keu bupati Rocky. Ya, Hasbalah. Hasbalah bin Muhammad Tayeb. Hana S1, hana SPG, hana sapeue. Hasbalah Muhammad Tayeb sagai. Ka meutamah haji jak haji karena iteumeung duek bupati, meutuléh Haji Hasbalah bin Muhammad Tayeb atau di garis miring Rocky. Nyan pih ureueng teubiet Lauteun, jeuet cit keu bupati. Nah, meunyoe meunan untuk jeuet keu bupati hana musti sikula manyang. Jak Lauteun teubiet inan jeuet keu bupati. Kan cukup aneh, Bapak Ibu, kan? Nyang awak jak Lauteun baroekon, teubiet Lauteun duek lam kantô. Nyang duek lam kantô baroekon, aléh ka Lauteun lawét nyoe. Oh, Teungku, lôn ngat jeuet keu anggota dewan. Jeuet anggota dewan hana musti sikula manyang. Aci neueu lôn atô lom. Teungku Mustafa Tangse nyang pidato-pidato atau digelar ureueng Mustafa Roma. Na tom deungoe? Ah, Teungku Mustafa nyan keu tukang pidato, nyan ureueng daerah lôn Aceh Timu, daerah Sungai Raya geuh nyan. Ah, geuh nyan gara-gara pidato ka geuduek keu anggota dewan, walaupun nyoe ka habéh masa kan. Jadi geuh nyan kan ureueng sikula gara-gara pidato jeuet keu anggota dewan. Abi Nasruddin Jeunieb, walaupun ka geutreun, pernah geuduek anggota dewan, keu kan jak sikula lé. Alèh nyan Teungku Yunus di Cut nyang pidato-pidato, jeuet keu anggota dewan. Hana jak sikula, cit alèh tamat SMA sagai. Jeuet keu anggota dewan. Teungku Rahman BTM nyang dakwah-dakwah pernah jeuet keu anggota dewan. Cukôp jai teungku-teungku dum jeuet keu anggota dewan. Hana jak sikula, ngon wab jak beuet. Oh, meusti hana neujak beuet uroe nyoe, hana meucéh jak sikula. Untuk jeuet anggota dewan, peugöt lucu, beulucu, beuék peukhém ureueng ban saboh Aceh, jeuet keu anggota dewan. Terbukti, Haji Uma. Ya kan? Haji Uma modal icangén janda saboh, ijak andok tuha bak takue, parang saboh geulét-lét Joni ngon Mando. Meuteumeung cit jeuet keu anggota dewan, DPD di Jakarta lom. Oh, hanjeuet kupeugah lawak, meulagu beugöt su. Rafli. Rafli baroekon dalam syurga namun hayati mon Megawati na di Jakarta. Ka keudeh bak mon Megawati re. Meunyoe meunan ci peugah sigoe alasan droeneuh ngon wab jak sikula beujeuet keu anggota dewan beukaya, ci peugah droeneuh. Nyang galak habéh alasan bak lôn na sikhan moto teuk ipan hana peutreun. Meunyoe meunan yakinlah bahwa rizki semuanya telah diatur oleh Allah. Kita pemain, Allah sutradara, geuatur oleh Allah. Kita lakoni, kita peubuet lé geutanyoe sebagaimana yang telah diatur oleh sutradara. Bila filmnya bagus, anda akan bermain lama. Tapi filmnya tidak bagus, ditutup filmnya. Sekian nama iték meulangue ju, nyan ka habéh cerita. Artinya, meunyoe tatuoh, tapeutimang nikmat nyang geubri lé Allah, silakan anda peutimang laju. Tapi na ureuëng sab ditutup buku lé Allah. Hana gét ka meu'en kheun Allah, ka seb nyan, hana soe nonton ka meu'en. Jeuet keu teungku hana gét ka meu'en, piôh ju keudeh. Ha, balée-balée itot lé gob ka payah beurangkat. Jeuet keu gubernur hana gét permainan kah, ipeutreun lé ureuëng, han tatem treun bak aki imat uyueb ireuntak. Soeharto 32 thon bisa bermain. Permainan Soeharto rupanya teududoe cerita hana gét lé, ibeudôh mahasiswa, ipeutreun Soeharto. Geuék Habibie, tidak bagus cerita, turun Habibie. Alèh nyan iék Megawati, ceritanya pun tidak bersambung, akhirnya turun. SBY meusambung dua boh periode mangat cerita, akhirnya turun. Ék Jokowi. Nyoe mungkin turun Jokowi, akan naik Joko kanan. Menurut cerita. Ka? Na jeulaih masalah? Jeulaih. Meunyoe meunan tapuwoe keu ceurita bunoe. Ya kan? Nyang teungoh lôn peugah dan teupeue nyoe ka hana teupeue lé kan? Nyoe lam kawan nyoe jeuet tanyong bak ureueng hana teupeue lé peue ata nyang teungoh lôn peugah. Nyan ni bahwa tanda droeneuh hana neusimak dakwah. Nyan ci neuduek neuteumiké peue ata ka lôn peugah bunoe. Hana tuho lé. Lôn peugisa ceurita bak Teungku Imum baca doa. Lang blang. Lang blang tuwoe ni. Allahumma in kana rizquna fil ardi, ya Allah. Meunyoe rezeki fil ardi dalam bumoe neupeuteubiet, fa akhrijhu, wa in kana fis sama'i langét neupeutreun, alèh nyan wa in kana ba'idan faqarribhu, nyang jiôh neupeutoe. Nyan keuh maka lôn peugah bunoe rezeki luwa jak keunoe, meunyoe ka geuatô lé Allah. Tapeugah bak Allah, "Wa in kana qalilan fakatsirhu," meunyoe niet neupeulé ya Allah. "Wa in kana haraman fatahhirhu," meunyoe hareuem neupeuhaleue ya Allah. Nyan nyang gawat. Meunyoe hareuem neupeuhaleue. Ladôm geupike lé ureueng meunyoe hareuem geupeuhaleue, meugeudrop teuk bui. Geudrop bui geumat, geukheun, "Wa in kana haraman," nyoe hareuem ya Allah, "fatahhirhu, fatahhirhu." Neupeuhaleue ya Allah, nyan kiamat donya hana lé bui. Teuma kiban cit hareuem teupeuhaleue, nyan keuh contoh geutanyoe jak u blang. Tanyoe jak u blang teungku kon seuréng that ata-ata hareuem roh meucok kadang. Meunoe ceurita teungku, hai kon mandum ureueng kan? Jinoe kan ateueng blang beda ngon ateueng neuheun, ka ya? Nan deungoe lé mantong. Ateueng blang ubeuet, ateueng neuheun raya. Ateueng blang ubeuet padé manyang, sab padé ka masak teungku. Tanyoe masak padé, gob masak padé, ateueng 5 senti sagai. Rupanya ipot angén reubah padé gob lam blang tanyoe, ateueng-ateueng keunoe meucaruh lam blang tanyoe. Atau ada kala padé tanyoe iplueng lam blang gob. Watèe takeumeukoh teungku sab, takeumeukoh. Itanyoe takoh lam blang droe, karena padé geurôb bak keudeh ateueng, tapinah tatarek ngon sadeueb, sab, sab. Bak tapinah nyan crup meusangkot ngon ujong sadeueb padé gob lhèe bak keunoe lam boh nibak tanyoe. Nyan hareuem peuhaleue. Nyan keuh nyan. Nyan keuh nyan nyang tapeugah bak Allah. Ata nyang hana taturi lé ka meusapat lam boh teunibai. Wa in kana haraman, ata hareuem nyan neupeuhaleue, ya Allah, hana kutuho lé, ya Allah, hana kutuho lé. Nyang meunan jih wa in kana haraman. Bèk sampai wa in kana haraman itu nyoe, sadeueb-sadeueb lam blang gob peugah na poi. Wa in kana haraman fatahhirhu. Nyan kan fatahhirhu, patah takue ni poh gob. Nyan. Maka hadirin yang berbahagia, watèe tajak u blang tapeugah khauri blang, tabloe rumoh takhauri, karena na rumoh tameukawen takhanduri, tajak u laôt takhanduri, syukur kepada Allah, lahé Nabi takhanduri cit, tapeurayeuk uroe lahé Nabi karena bersyukur kepada Allah. Meusi nyan alasan lôn bi keu alasan maulud, na ilop lam ulèe. Meunyoe han ilop kupeugah lom leubeh. Ha, meusi na ureueng peugah han jeuet cit khauri maulud, na alasan lom bak lôn, nyan nyoe barô phon na. Bèk lapor lé eunteuk tadawa. Droeneuh peue alasan han jeuet khauri maulud? Alèh nyan peue tujuan maulud? Nyoe nyang lôn peugah bunoe, sebagaimana nyoe Pak Geuchik na geusampaikan bunoe kan. Bakiban ureueng panitia phon bunoe geupeugah bagaimana Rasulullah dalam berperang. Meunyoe taneuikot jejak Rasul, beulagèe Rasul, han mampu, memang han mampu. Sebab akhlak Nabi luar biasa. Dan tujuan meusti tapeugah hikmah daripada geupeulahé Nabi, lagèe geukheun lé Nabi, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Sesungguhnya aku dibangkitkan ke dunia untuk memperbaiki akhlak. Akhlak Nabi halôh that-that. Halôh that-that ikot. Meusi bunoe na geupeugah lé contoh lé ureueng panitia bunoe phon geupeugah bagaimana Nabi dalam berperang. Ci neueu lôn peugah saboh contoh dalam perang, akhlak Nabi. Bak saboh uroe teungku kafé han ék pike lé keu Nabi, geutat lé bagi. Sebab meunoe Nabi teungku meunyoe bak prang, gobnyan ikeue. Cukup teuga Nabi bak muprang, brat prang. Dan sabe-sabe Nabi geupimpin prang. Alèh nyan taktik Rasulullah hebat, canggih Rasulullah. Pernah nyang lawan tidak seimbang, leubeh le musoh ngon sahabat-sahabat Nabi, termasuk watèe terjadi perang Uhud. Maka watèe neujak u haji lawét nyoe, meusti neujak u haji atau neujak umrah, droeneuh na iba bak teumpat syahid Uhud. Bak teumpat syahid Uhud nyan nyang lagèe nyoe hai mi, ipageue meunoe luwah, kosong di dalam. Watèe taeu hana kuburan. Pakon? Hana mupat lé kuburan nyang ka sare. Jadi tadong ju mantong ka keu taeu lapangan na. Nyang na meuri meutembok bacut nyan apa Nabi lam kawan nyan Hamzah. Jadi Hamzah nyan terbunuh dalam perang nyan. Jadi bak teumpat prang Uhud nyan, nyang meunoe keujadian. Nyoe lapangan teubuka. I sampéng nyan bukét, gunong, teumasok geuboh nan Gunong Uhud. Watée nyan pasukan Nabi ngon pasukan musoh tidak seimbang. Le that-that pasukan musoh. Neukheun lé Nabi bak sahabat-sahabat neuh, "Hai, dong ateueh bukét mandum, ateueh bukét." Sehingga Nabi neuatoe ateueh bukét, neupeudong tukang peumanah-peumanah, istilahnya meunyoe bahasa lawét nyoe sniper, penembak jitu. Jadi jameun ngon panah. Geuyue dong lé Nabi peumanah-peumanah nyoe ateueh bukét dong inoe. Inoe kah grup peumanah, inoe dong. Ka lheueh geuatoe mandum, geukheun lé Nabi, "Hai, dalam suasana apapun, situasi apapun, jangan turun. Bék treun meusidroe yub. Dong ateueh bukét mantong, bék treun, na deungoe? Na, siap, siap, siap." Troklah pasukan. Watée trok musoh mulailah berkecamuk peperangan, timbak tu bam bum bam bum, teujipanah lé peumanah truap trup keunong keu kafé. Teutiek-tiek kafé. Rupanya kafé nyoe teungku mantong ramé jih. Mantong ramé. Watée teutiek-tiek, teutiek-tiek kafé, ubena pasukan nyoe teungku le that-that watée geukalon ka teutiek-tiek harta kafé le that. Maka turunlah mereka dari atas bukit, dari atas gunung, treun jak cok ghanimah, harta rampasan perang. Meunyoe bahasa geutanyoe teungku ka beudé ka teutiek-tiek jak cok beudé. Ha, teuma meunyoe na dompet ka awai tacok dompet ngon beudé lom kan? Ha, peue tanyong man dompet teubai-teubai that iba, ku kon jih lé dang kareue nyan cok nyan eu jiem kuneng teugom nyan. Rupanya watée nyan keuseumpatan musoh, eu lagée nyan, hingga mereka berbalik, terjadilah salah keupong, mubalek keupong, hingga kafir meungepung orang Islam. Muji peutimba nyang keu sampai 80 droe maté ureuëng Islam watée nyan. Hinoe keu terbukti teungku bahwa ureuëng Islam payah that patéh peumimpin. Nyan, dum Nabi hai patéh maka maté. Syahid ureuëng nyan. Teuma nyoe karena sahabat Nabi jameun syahid. Tapi sampai trok bak uroe nyoe ureuëng lagée nyan keujadian ku. Aneh deungoe. Aneh deungoe peumimpin. Siat tagoe, "Allah, hidup, hidup, hidup." Dua uroe teuk peumimpin itu nak. Watée le péng sagai pan, meunan hana péng teungku. Oh. Brat lom teumeunak. Tadheuet pusoe nyang meureumpok. Nyan kala. Rupanya inoe keusalahan. Akhirnya nabi-nabi watée nyan iteumeung poh. Nabi poh rab pansan Nabi. Iteumeung poh Nabi sehingga diisukan dalam prang Uhud nyan bahwa Nabi ka meuninggal, ureuëng Islam brat lom goyang. Sampai geucok Nabi lé Abu Bakar, geupuplueng Nabi teungku sekitar 2 kilo dari teumpat nyan, rupanya na gunong saboh teungku. Bak gunong nyan na guha. Ya, lôn tuan baroesa watée lôn tuan jak umrah baru na iba keunan. Watée lôn tuan jak haji uroe jih hana, baroesa watée lôn tuan jak umrah, iba lé travel sampai keunan, sampai lôn jak ék bak binéh guha nyan, manyang that guha teuk deh. Keunan geujak sak Nabi lé Abu Bakar. Nyan dub seutia Abu Bakar. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, akhlak Nabi dalam prang sabe-sabe prang. Sehingga watée sabe-sabe prang, kafé meupikiran ni. Bak saboh uroe ikheun lé komandan kafé bak Nabi Muhammad. Karena sudah terjadi sandra menyandra bahasa geutanyoe. Awak kafé ka idrop ureuëng Islam. Ureuëng Islam pih na geutheun kafé. Ha. Ibeudôh komandan kafé jak bak Nabi, ci neueu nyoe akhlak Nabi. Ha. Ikheun lé komandan kafé bak Nabi, "Muhammad." Nyoe basa geutanyoe geutôi Nabi, "Empat lôn. Lôn komandan kafir Muhammad." Geutôi Nabi, "Lôn komandan ureuëng Islam." "Meunoe Muhammad, kiban." "Hai ék tamuprang lé Muhammad, tiep-tiep uroe sabe-sabe lam prang nyoe sang hana man lé Muhammad." Meunyoe bahasa geutanyoe meunoe geutôi lé Nabi, "Meunyoe hai ék tamuprang, tapiôh." Nyan keuh reuncana piôh Muhammad, bék lé muprang. Muhammad tapeugét seumacam MOU nyoe bahasa geutanyoe baroesa. Ya kan? Tanyoe watée piôh uroe nyan kan MOU. Ah, nyoe ka iteumimbak lom, hana meusoyu. Watée yue piôh MOU. Nyoe lé soyu, oh. Ah, watée tatanyong hana meusoyu. Geuseuôt lé ureuëng nyang bertanggung jawab, "Ilôn pih hana kuyu, mandum hana yu." Itimbak keudroe. Berarti OTK, orang tidak punya kalkulator. Ha, OTK, orang tidak punya kalkulator, hana kalkulator ya. Hana tambah-tambah, hana kali-kali bang ya. Ah. Rupanya watée nyan, watée ka pakat damé geukheun lé kafé nyan, "Muhammad, Muhammad, tadamé keudeh Muhammad, bék lé tamuprang jeuet, jeuet. Tapi Muhammad, dalam perdamaian nyoe Muhammad, geutanyoe tatukar tawanan. Kamoe hana lé prang gata, gata bék lé taprang kamoe, tatukar tawanan Muhammad." "Kiban tuka?" Gata tapeuleueh awak kamoe nyang ka lheueh tadrop, i kamoe meupeuleueh awak gata cit. Oh, jeuet kheun Nabi. Jeuet Muhammad, jeuet. Tapi meunoe Muhammad, kiban, gata tapeuleueh ureuëng kamoe 30. Di kamoe meupeuleueh awak gata 10. Jeuet. Sahabat Nabi watée geudeungoe nyoe ka hana adil sagai. 30 yue peuleueh awaknyan, 10 peuleueh ureuëng Islam. Artinya, meunyoe yue peuleueh ureuëng Islam 100, sama dengan keu 300 payah tapeuleueh kafé. Meunyoe 300 tapeuleueh kafé, 100 peuleueh, kai ginton lom nyoe sang ka meuramah, ka meuramah. Nyoe pasti Nabi hana geutem. Itanyong lé keumandan kafé, "Kiban Muhammad, jeuet?" Geuseuôt lé Nabi, "Jeuet." I kafé pih pikiran ni. Kok jeuet? Ingat kafé bangai keu Muhammad. Hai Muhammad, ci jaweueb sigoe teuk, jeuet 10 peuleueh awak lôn peuleueh awak gata, 30 peuleueh awak kamoe, jeuet. Tapi geukheun lé Nabi, peuleueh ureuëng Islam ilée, barô lôn peuleueh gata. Jeuet, jeuet itu keumandan kafé nyan. Ingat, meunyoe nyan syarat Muhammad, ka barô ka jeuet. Ah, meunyoe meunan peuleueh ureuëng Islam 10 droe. Peuleueh tu ureuëng Islam 10 droe, saat watée peuleueh lé kafé, teungku dak pasal buka penjara, ureuëng Islam brrrr, geuplueng keudeh lam uma, jak lapor bak ureuëng Islam laén, geutat jra kamoe, geutat brat, geutat kop paléh kafé nyang geutat, memang kurang aja awaknyan. Model teuk ngapui rukok, lah lam punggong diculok. Nyan ban akai kafé. Rupanya cukup jra ureuëng Islam watée jitheun lé kafé. Nabi neukheun bak ureuëng kafé, "Hai, beudôh awak kah 30, beudôh gisa bak keumandan droe." Ban 30 droe kafé nyoe idong ibaréh teungku, ihôi bos droe keumandan droe. "Bos!" Ikheun lé bos, "Keunoe kajak laju nyang ka ipeuleueh nyan. Beuh keunoe peugah, peugah, peugah laju." "Bék lé, bos. Kamoe keumeung peugah haba siat, bos." "Hai ka peugah watée trok keunoe, bék inong kadang." "Bos, neudeungoe lé. Kamoe sang bos han meugisa lé keunan, bos." "Pakon?" "Mangat that sagoe nyoe, bos." "Kamoe sajan Muhammad, bos, cukup diperlakukan dengan baik. Hantom kamoe eu lagée nyoe keu dalam prang, kop gét ipeulaku kamoe. Kamoe watée éh malam, bos, meunyoe kaso jok keu kamoe, awaknyan tika, bos, iéh ateueh tika kaso keu kamoe. Meunyoe ijok tika keu kamoe, item éh awak Islam lam abée, ijok tika keu kamoe. Meunyoe pajoh, bos, item jok simanok keu kamoe, ipajoh eungkot masen," meunan lah bahasa tanyoe. "Ipajoh eungkot masen lé awaknyan. Sakét kamoe jiboh ubat, malam jijaga kamoe, bos, cukup jilayani lagée jamé kamoe trok keunoe, kon lagée musoh, bos. Gét that akai awak Islam, bos. Mangat that sagoe nyoe ngon sagoe nyan, bos. Inoe kamoe malam, bos, neupeugah bak droeneuh, pajoh ruti bakar beungoh Extra Joss, bos." Keunong kopi Nescafe lom, bos, sagoe nyoe mangat that inoe, bos. Inan sagoe nyan ié leuhop sabe tajeuhak, bos. Ban 30 idong imucab, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Imucab. Islam gak kan? Anda punya Facebook? Droeneuh mi na Facebook? Meunyoe hana, jak daftar aju yoh galai itu. Inilah tujuan na Facebook, buka Facebook. Di Facebook, lôn tuan pernah lôn kalon dalam Facebook kejadian di Myanmar, awak-awak Rohingya, ya kan? Berapa kejamnya mereka, ureueng-ureueng Buddha, awak Buddha nyan jikeujam that keu awak Rohingya, awak Islam. Idak jitot udeb-udeb, perlakuan yang tidak manusiawi ateueh ureueng Islam. Geugom banjir lé Allah Myanmar, lam mandum ureueng maté deuk awaknyan. Soe nyang bantu? Ureueng Islam. Ureueng Islam bantu. Awak Israel dubna treb ka jipoh awak Palestina, teungku, meuseujid ineuk teuh jigeulawa, jitimbak, macam jipeugét keu Palestina. Barosa tutong Israel, teungku. Watée tutong jibeudôh apui ban saboh nyan tutong, hana ituho plueng. Ureueng Islam datang memberikan bantuan kepada awak Israel. Masya Allah. Masjid itot di Papua, ban saboh nyan itot tan masjid lé kafé laknatillah. Tapi watée uroe raya Natal, Awak Islam nyang na di Jakarta, pemuda-pemuda Islam jidong ijaga bék sampai jibom gereja. Cukup gét akai ureuëng Islam. Dak meudeh kan bah bék tajaga teungku tayue bom lom ngak keumah mai keudeh. Nyan dub gét ureuëng Islam. Inilah akhlak Rasul. Akhlak Rasul, masya Allah. Rupanya musoh nyang trok bak Nabi geupeurlakukan deungon gét. Sehingga imucab ban 30 droe. Keumandan blah radeh teudong teuha haba. Teuingat keumandan, "Mai, rat noe kupeuleueh 10, rat deh 30 tamah." Paih 40 keu Muhammad. Ikheun lom lé keumandan, "Muhammad, tuka lom sigoe teuk jeuet, jeuet, tuka lom." Lagée sot lom keujadian. Sehingga karab lhée goe lagée nyan sabe keujadian, ikheun lé keumandan blah radeh, "Muhammad, kaseb hana tuka lé." Pakon le meutamah keunan keunoe meusigoe that. Maté ulée kafé pakon gét that akai Nabi neu keu musoh teungku nyang beungéh keu Nabi geubantu lé Nabi. Itanyoe uroe nyoe teungku keu musoh ngon musoh gét. Nyang aneh, nyang ngon beureukon sibak rukok dua tapiep uroe nyoe nyan jeuet keu musoh. Kon cukôp gura ureuëng Islam. Nyang saboh mok, saboh mok breueh tapajoh limong jameun, pakon uroe nyoe jeuet keu musoh, ngon musoh ka gét. Nyang saboh gampông tatinggai pakon tamulhô, gara-gara partai nyan, padahai meutaba tan u akhirat. Watée talôb lam kubu hana geutanyong lé malaikat, "Kah peue partai?" "Ulôn tuan Golkar." "Silakan tamong syeuruga." Masalah sôk bajée, peue keuh i donya? Ureuëng nyang tapiléh gohlom teuntée peue malaikat ngon nyang tapiléh beutôi laju. Jameun lhée boh partai di Aceh, di Indonesia, Golkar, PDI, Ka'bah. Lhée boh nyan hai tem gét, paki uroe nyoe nyang cukôp le partai. Uroe jih kan bangeudang Teungku Imum, Allahu Akbar. Roh Teungku Imum PDI keu nyan. Bayeue Teungku Imum, ikheun bak jamaah. Oh, teubiet, teubiet. Hana sah seumayang. Han sah seutôt Teungku Imum keubeue. Teungku Imum keubeue ikheun. Padahai bajée, bajée keubeue geutanyoe. Bajée nyan. Sabab di ureuëng sôk bajée nyan kadang bajée nyan geusôk até geuh gohlom teuntée keunan. Até ureuëng meunoe Teungku, watée uroe nyoe, uroe nyoe piléh, nyan bajée beurangkapeue jeuet geusôk Teungku. Tapi uroe nyoe piléh, sab keuneuk piléh keuneuk teubiet beungoh geujak, na ureuëng geujak sira geujak geupeuramah péng, 4 péng 1 juta nyoe neutôk, pluk ju geutôk bak nyang nyan. Padahai bajée laén geusôk, ho, cok bak 1 juta. Ikei beucongkée nyan itôk. Bajée jeuet beurangkapeue. Meunyoe meunan até. Bék tiang paké masalah bajée nyan sôk laju peue nyang meureumpok, ibi cap semprot sôk laju. Gamba moto meu sôk laju. Ibi gamba moto tang paké. Neu-eu sagai bék gamba paleng aret meuramah. Nyan nyang meuramah. Ibi gunci Inggréh, gamba gunci Inggréh likot sôk. Gamba sinso sôk. Hana masalah jih sôk laju bajée nyan. Meusti lagée Teungku Imum tanyoe, na gamba inoe tang, palé, lé nyang gunci Inggréh, geusôk laju nyan watée bak bengkel, watée u meuseujid sôk bajée putéh, peue masalah? Ini akhlak Rasulullah. Tapi kée ka yakin kunyoe ka ipreh kée sang bak kuwoe. Bukan. Ata ladôm na ureuëng meunoe peugah, trok bak ayat SMS. Teungku, droeneuh meunyoe kon neupiléh nyoe Teungku, droeneuh kon biek bansa Aceh. Nyan, trok bak ayat nyan peugah. Na pernah ikirém SMS keu lôn awai-awai uroe jih. Alhamdulillah lawét nyoe gohlom. Ipeugah kon biek bansa Aceh. Ilôn lôn jaweueb, "Oh ma, ilôn meunyoe kon biek bansa Aceh ka keukang deh." Dan lôn hana susah meusi peugah lôn kon biek bansa Aceh, hana susah lôn. Kadang cit lôn biek bansa Arab geupeugah lé Allah. Teuma meunyoe itanyong lé ureuëng, ka lheueh neubeurbuat, droeneuh pat tinggai Teungku di Aceh, lôn ka lheueh beurbuat untuk Aceh. Ka lheueh lôn peubuet. Aci neu lôn beurbuat keu Aceh. Lôn peureunah lôn jak beuet. Lôn beuet jameun bak Darussaadah. Na peureunah tinggai bak Darul Huda. Na peureunah lôn seumeubeuet. Dan ureuëng-ureuëng nyang lôn peubeuet lé lôn nyang iteumeung beuet bajuri bak lôn, di daerah gampông lôn jeuet neujak, na nyang ka jeuet keu geuchik dum. Ka jeuet keu geuchik. Awaknyan ka jeuet keu geuchik, lôn meudagai that. Ureuëng-ureuëng inong, aneuëk-aneuëk inong nyang lôn peubeuet lé lôn, jinoe ka meukawen ngon ureuëng rayeuk-rayeuk, dum na nyang ka hana ituri lé lôn. Murit-murit lôn awai, lôn peurunoe dike gampông, jeuet lôn meudike, sampai keunong listrik lôn. Keunong wayeur listrik taloe raya jih Teungku, kareuna bak ipeuék mik, watée nyan keunong mik jibalek apui beureutoh meusen. Bum, lôn dalam tika teungoh lôn meudike, 3 meter u luwa tika bapo. Bubé raya beureutoh meusen, kareuna mupok apui watée nyan, jibeudôh apui bak meusen. Ka lheueh keunong listrik. Lôn jak dakwah na sang lôn tuan rasa bacut kureueng meu-20 thon ka lôn jak dakwah. Lôn jak peuingat ureuëng Aceh. Dan lôn jak dakwah bak nyang han jeuet jak ureuëng lôn jak lôn. Darurat militer ubena teungku, na teungku nyang sampai geupiôh dakwah geuplueng u Jawa. Bék lôn tanyong lôn peugah soe. Sampai plueng tinggai, han geujeuet dong di Aceh. Lôn tuan lam darurat militer lôn jak dakwah. Moto Rio ka lheueh lôn ék. Nya, moto Rio ék. Malam lôn woe dakwah peureunah jimat beudé bak keulileng keuieng lôn ipeuduek, kareuna watée nyan beureutoh bom di. Teungoh dakwah beureutoh bom, bum, beureutoh bom raya that-that. Na Kopassus, Kopassus jak woe watée nyan malam nyan SGI lom. Ipeugah bak lôn, "Saya permisi Pak Teungku. Ini suasana begini." "Ya, ya, beudôh jih jak woe, tinggai lôn inan." Ikheun lé panitia bak lôn. Lheueh nyan ka seungab, ureuëng mantong na cit ureuëng-ureuëng meukat, "Teungku, hana peue Teungku, tasambong lé, hana peue Teungku, ipancing, ipancing." Lôn beudôh lôn ék lom, goe-goe pancing geudah. Artinya goe-goe pancing, ipo ju na beudé, trum, trum, ipo na beudé, ateueh podium ipo, wii, wii, wii. Lôn beudôh lôn treun, lôn dong yup, lôn nonton aneuk beudé ipo. Sehingga watée lôn woe trok bak teungoh kota Idi, iteubiet teuntra peunoh lingka keuieng lôn ipeuduek beudé. Iyue silak bajée, lôn silak bajée. Mana KTP? Lôn peuleumah KTP. Ibaca KTP, "Oh, Teungku ya, GAM itu berkedok Teungku juga. Adak GAM pi Teungku," sipeugah. Artinya, kée kira GAM silawai. Nyan. Lôn ikira GAM lé teuntra Teungku. Ikheun kamu juga GAM. Lôn ikira GAM, tapi bak watée trok lam kawan awak GAM, kée hana ikira sapeue. Hai sampoe inoe hai kée sapeue hana ibi. Ha. Nyoe kon beungéh lôn keu awak GAM. Seubab lôn GAM, adak sampoe uroe nyoe lôn GAM, hana patéh neujak keunoe aku silak jakrong. Teuma bék neujak tanyong peue partai neupiléh nyan hana peugah. Tapi saya sudah berbuat untuk Aceh. 20 thon lôn jak dakwah. Na 20 thon Teungku. Dari pertama AM lôn jak dakwah. Unisam Teungku, Unisam, Nisam. Meusoe-soe ureuëng jeuet jak. Tapi pernah dikeue lôn itimbak moto Rio lé awak GAM dari bukét idang meubalek moto Rio lôn lam kawan teuntra poh 9 malam Teungku. Lewat dayah Abu Paloh Gadeng keudeh u dalam. Teungoh karu nyan lôn tuan dakwah, u dalam that keudeh trok Walu Papeuen lôn jak, tiep malam lôn jak. Marnah lôn jak ngon Honda malam, lôn woe malam Teungku, tiep malam lôn sweeping lé awak teuntra, lôn jak dakwah. Na nyang pernah sikarauh lôn jak, trok ikheun panitia Teungku bék neuék lé wateuh teungoh ikop wateuh, lôn beudôh lôn gisa lôn jak woe. Nyan ka lheueh. Dubna lôn jak dakwah, lôn jak dakwah, lôn pakat ureuëng bak beuet. Lôn seumeubeuet sampoe uroe nyoe, lôn seumeubeuet di gampông. Malam Jumat, beuneulakée 20 juta neujok péng han lôn jak Teungku. Pakon? Lôn seumeubeuet di gampông, hana patéh neujak u gampông lôn, jamaah kôb ramé ka, alhamdulillah. Alheuh nyan lôn panitia meuseujid di gampông. Meuseujid nyang pang Teungku Imum deh. Teungku Imum ka lheueh geujak u rumoh lôn. Ubé raya meuseujid Teungku lôn peugöt, dua boh meuseujid bak jaroe lôn. Teungoh sibok lôn jak dakwah, teutap lôn mita péng keu meuseujid di gampông, utôh teungoh keureuja. Teuma meunyoe dubna lôn peubuet u Aceh, lôn hana kira bansa Aceh. Kadang barô kira bansa Aceh beuna ganja sibak bak babah, aneuk inong nyang sôk luweue keutat peuduek barong, oh, cok, puwoe keu cara ma keuh. Ya. Keujeuet meusti nyan ureuëng peugah jak SMS, droeneuh kon biek bansa Aceh, ka keuh kon, kadang kah nyang biek bansa Aceh asli. Ha, meusti na ureuëng beungéh meunan. Maka hadirin yang berbahagia, kai lé, meunyoe meunan tapuwoe bak sot, keu cerita akhlak Nabi bunoe. Nabi sebagai panglima perang. Maka Rasulullah tanyoe geucerita dalam Al-Quran, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh na bak Rasulullah contoh teuladan nyang gét. Nabi geutanyoe jeuet keu contoh. Pat contoh bak Nabi nyoe cit taeu lé. Nyoe hana lôn peupanyang rak lahé Nabi ka biasa deungoe. Nabi Muhammad jeuet keu contoh, Teungku, bukan hanya nabi, tapi mak nabi, ayah nabi jeuet keu contoh. Aci neu. Ayah Nabi Abdullah geupeulahé lam kawan ureuëng paléh lagée geupeulahé Nabi geutanyoe lé Allah. Kan cukôp paléh, Teungku, masa 600 thon ikheun bak lagu 600 thon lheueh Nabi Isa tan lé agama di dalam alam, jiseumah patong deungon beurhala, iblis jipuja ka deungon syaitan. Patong-patong jiseumah. Lam kawan ureuëng seumah patong, lam kawan ureuëng meurampok, jahiliyah leungkap barang dumpu nyan. Jahiliyah, Teungku, seumah patong nyang peurtama. Alheuh nyan imeurampok. Alheuh nyan iceumeucue. Alheuh nyan ipeungeut gob. Nyoe jahiliyah. Alheuh nyan imeuzina. Imeuzina nyang paleng parah, imeuzina jahiliyah. Bak tanyoe na cit, Teungku, ata lagée tapeugah tanyoe, meuceumeucue na bak tanyoe. Hai ceumeucue peue hana, trok bak silop imeulasah gadoh, peue hana. Meunyoe gadoh silop, na cit hana aneh. Nyoe celeng-celeng lam lasah gadoh bak tanyoe. Ya kan? Aneuk keu na mandum. Seumah patong, bak geutanyoe galom na taeu ureuëng seumah patong. Tapi meunyoe patong, dum peunoh ka lam keudè. Aci neujak u Bireuen, neu-eu lam toko ija, nyoe patong teudong-dong bibir raya. Peuthok siluweue, peuthok bajée, leungkap teudong. Padahai ka meutuléh lam hadis Nabi, "La yadkhulul malaikatur rahmah." Han geutamong malaikat rahmat, fihil asnam, rumoh nyang na patong. Bait fihil asnam, rumoh nyang na patong, nyang na asée lam rumoh nyan. Nyan han geulop malaikat rahmat. Meunyoe meunan ci neu-eu teuk uroe nyoe, bibir raya peudong patong. Peudong ka teudong patong, teuta-eu nyang agam, thok siluweue li ka teudong, nyang ureuëng inong ka pakai jilbab. Peue di ureuëng meukat nyan ma geuh nyan? Peue syara ma atau syara yah geuh? U bibir raya patong. Peusok bajée peudong. Tatanyong keupeue neupeusok bajée neupeudong patong lam keudè. Alasan meunoe, Teungku, ngak lagot barang. Ijih barang lagot, adak hana tapeuduek ikeue teutap lagot. Meunyoe barang lagot, u barang ipeureulée lé ureuëng, adak hana tapeuleumah bak ureuëng teutap iseutôt. Hana patéh, singoh contoh. Iluweue kolor na tom peureunah ipeusok bak patong? Na? Tapi ubé na ureuëng nyang trok malam nyoe, nyang tuha-tuha, na nyang hana sôk iluweue kolor malam nyoe? Teukeudi na meudua droe lam kawan kareuna leulah pha geuh geujak. Meunyoe na geutanyoe malam nyoe teumeu 500, sang lôn tuan rasa 497, mandum geusôk kolor, lhée droe hana meusti. Tapi kolor nyan hantom peureunah ipeuleumah, hantom ipeusôk bak patong ipeudong, tapi pakon lagot, barang lagot teutap geuseutôt lé ureuëng. Ureuëng meukat sabu-sabu ngon ganja na tom geupeuduek ikeue. Peuduek lam kaca lom, nyoe sabu-sabu nyoe asli barang, Pak. Nyoe nyang ata asli, nyoe kureueng gét bacut, nyoe lém cap kaméng meulawok. Hana, geumeusom, tapi seutôt. Lé ureuëng meunyoe ka peureulée seutôt. Ureuëng bloe sabu-sabu ngon keudè u likot moh jak. Bila peureulée na geurupoh manok, lam geurupoh manok duek. Na barang barô tiba. Ha, tatéh lé sigoe. Duek na. Lé nyan dudoe ka ulée keudeh lam geurupoh manok, peugah bangat mantap that barang barô ipuwoe beuklam. Sigoe kuhirup lam umpung manok teungoh ko. Igob lah hotel hebat nyan lam geurupoh manok teungoh hebat. Pakon jak mita sabu-sabu trok lam weue leumo keudeh, keudeh lam weue leumo jak cok. Nah, ata peureulée. Meunyoe meunan pakon barang bajée leubeh peureulée, jilbab leubeh peureulée, tasom bacut pih jeuet, ibloe lé ureuëng. Keupeue musti peudong patong ikeue? Meunyoe meunan hana beda lé tanyoe ngon jahiliyah jameun. Jahiliyah iseumah patong, tanyoe pih ka na patong. Uroe nyoe patong nyang na lam keudè keue u luwa, tinggai balek keue u dalam seumah sagai. Nyan sagai tinggai. Ka? Ceumeucue. Jahiliyah ceumeucue, tanyoe uroe nyoe teupat pat hana pancuri. Meurampok, bak tanyoe dum peurampok. Keujadian treb bacut ka, mungken droeneuh mantong teuingat, hana gét, hana gét gadôh lom lam ingatan. Keujadian teungoh cok uroe timang di Geurugok ngon beudé meurampok, na teuingat? Keujadian di Geurugok nyang timbak meunimbak ngon peulisi maté dudoe keunong. Nyang 1 M keunan awak jih 1 M lakée. 1 M nang sandra ureuëng, 1 M lakée. Jadi 1 M, rupanya di awak sandra tuwoe 1 M. M saboh kan maté, nunggu nyang keujeuet maté jih. Adak meu M2 ilakée batim, M2 main-main, mati main-main, hana maté. Kasus perampokan bank. Nyang ka meurampok uroe kejadian. Di Beureunon pernah irampok bank. Di Idi cok uroe timang, ureuëng nyang na lam bank nyan lom irampok padum M iteumeung cok. Dan sampai hari ini belum dapat. Nyang meunan kasus perampokan juga jahiliyah ada bak tanyoe pih na. Kasus yang belum sama persis, kasus pemerkosaan. Tapi hampir-hampir sama. Jahiliyah ipeurkosa ureuëng inong nungku meunoe cara jahiliyah peurkosa. Bayeue aneuk dara saboh cukup lagak geuba lé yah. Dan awak Arab nyan cukup lagak-lagak, nungku cukup tari awak Arab. Sebab ilong ka lheueh lôn eu ngon mata lôn. Meusi teukeudi awak Arab nyang model tôp muka ngon ija meunoe, keunan itôp nyang pakai lagée cadar. Nyoe rak keu nyoe meujungkat, nungku teutap meujungkat, kok brat meujungkat. Lôn pike pakon meujungkat cadar nyan. Rupanya lôn eu na nyang model taipleuh cadar, boh idong mancong-mancong that. Boh idong awak Arab cukup mancong. Kusang meunyoe tameukawen ngon awak Arab nyan ka lheueh lôn bayang, meunyoe taba jeulamé 15 mayam nyan boh idong tok meureumpok. Lagak that boh idong. Beda ngon geutanyoe ureuëng Aceh, ya kan? Tanyoe ureuëng Aceh watée taeu badan rak likot, uma lagak hawa taneueu rak keu ban taeu rak keu la ilaha illallah, boh idong lagée bali pok lé Honda. Ladôm model phép hinoe ibeudôh meujungkat meunan raya ruhueng idong geutanyoe. Hinoe phép kudeh raya, teuta-eu lam ruhueng idong nyan batée-batée giok na dalam. Jareueng lagak boh idong tanyoe. Hana patéh sineuk nyang mandum kok-kok jai ureueng inong malam nyoe sineuk peuriksa boh idong pat nyang ka lagak. Ngat talo ngon awak Arab. Awak Arab pun lagak-lagak boh idong. Awak Arab nyang model jitôb muka nyan lôn kalon deuh mata nyan, nyan deuh mata nungku nyoe kan bak binéh mata nyoe sab ipakek ceulak itam geudeh nungku ceulak itam nyoe. Ahli nyan ipakek ceulak itam bak brok mata nyoe kulét jih putéh kuneng, putéh kuneng. Ipakek teuk sedo inoe nungku nyang model agak biru bacut. Coba neubayangkan biru keunong ngon kuneng keunong itam alis cukup lagak mata. Cukup lagak awak Arab. Nyan bèk na peubuet lé droeneuh. Itanyoe tawoe rumoh ka teuaboh sedo biru droe teuh kulét itam biru dongker hi. Lôn peurati awak Arab nungku meugincu hana iboh tapi cukup lagak. Sang beudak hana iboh awaknyan tapi cukup lagak kulét. Itanyoe lheueh geuboh beudak gét putéh muka teuh tak jaroe itam peue bahi ureueng. Ladôm na ureueng teuka geuboh beudak putéh keunoe éh noe sagai bang geusot jilbab nyoe keunoe bak binéh punyueng itam mandum. Ya kan? Cit ka meunan geupeugah Tuhan, awaknyan cukup lagak. Maka watée ieu lé awak Arab, ijak awak Arab nyang raya-raya nyang suam, ieu ni inong lagak that. Meusti na limong idengku. Icukeh ngon. Oi, ya, hi, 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 dia. Kiban, hambo, itu lé ngon hambo bos. Nyoe jahiliyah jameun lôn peugah keu Arab jinoe. Ibeudôh ijak ju keunan meusti limong, na sinong nyan ngon yah. Ibeudôh ireupah ju yah. Geutôi lé ureueng mai peurekosa yah idengku pané na. Jahiliyah hana trok keunan bangai. Ireupah yah ipoh. Dum, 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 itumbok yah. Pam, teutiek yah deh. Ha ék meumat lé yah, baru ipeurekosa aneuk. Ka keu di yah geu-eu mantong, nyan ban keujam. Lam kawan ramé ju, hana meusom-meusom. Lam kawan ramé, pakon hana meusom, hana teumpat meusom. Sebab di Arab nyan sampoe uroe nyoe peungeuh meunan gu. Hana bak kayée. Keu lagée tanyoe Aceh noe luwah that teumpat meusom. Itanyoe cok ni inong saboh peuduek likot na, ui, ba tingat dudoe nyoe kupeurkosa, kupeuabui malam nyoe. Ui, dudoe tingat ho kuba. Ui, bah lam bak pisang nyan, syup tamong lam bak pisang. Na ureueng na deungoe ko pisang. Ie teubiet. Ui, sa, na lam bak ngom, blum lam bak ngom. Jadeh buet. Na pat meusom. Atau paleng kureueng bah kuba binéh laôt, cru keudeh bak binéh laôt, tro bak binéh laôt ramé that ureueng. Wék, wék ngon Honda siat. Inoe ho neujak bang, santai di jalan-jalan. Rupanya na bak seukée, bak binéh laôt na bak seukée. Dudoe tamong ju lam bak seukée nyan na bui nan dua boh. Ikheun lé bui nyan bak ngon ni, ka jeuet teubiet, ka jeuet teubiet ka trok bui laén ni pai. Ikheun lé bui nyan bak ngon ilom, nyoe tanyoe ka jeuet teubiet. Sebab awaknyan na ikula, tanyoe hana ikula, ka jeuet teubiet tanyoe. Bai tamong awaknyan nyang na ikula. Awaknyan na ijazah, bai mubuet awaknyan na dalam. Brrr, ikheun bak aneuk, bak kadang lé aneuk, bui laén ka trok. Tanyoe teumpat luwah teumpat musöm. Di Arab hana teumpat musöm. Hana ituho jak, bak ineuk pulot lam bak meuria, hana bak meuria, pulot lam bak pisang, hana bak pisang. Ikeue kawa ramé peurkosa, naudzubillah, begitu kejam jahiliyah. Tapi nyan ka mulai terulang bak nyoe, ci neueu nyoe dalam peugah. Pernah kejadian di Jakarta lam moto ipeurkosa ureueng. Keunan deungoe bak TV. Lam moto ipeurkosa ureueng. Nah, lam kontrol. Di Aceh juga pernah kejadian lam moto ipeurkosa ureueng. Walau dalam bahasa suka sama suka, tapi yang namanya tidak diikat dengan ikatan nikah, namanya perkosa. Kok le kejadian di Aceh, ya iteumeung moto teudong, mesin hana udeb, moto meugok-gok, kiban cara. Gempa hana. Moto meugok-gok ureueng di dalam. Biasa meunyoe gempa teuta geugrok uyueb. Nyoe hana teunang ureueng di dalam. Watèe lôn peugah meunoe sang-sang kon dajeue that haba teungku, tapi kon itu fakta. Lôn peugah saboh cerita beuh, meunyoe kon neutanyong-tanyong bak ureueng, dalam koran hana ipasoe, tapi nyang keu nyan maka hana patéh lé droeneuh. Sekitar mungkin nyoe ka trép bacut cerita, sekitar 1 tahun yang silam. Sithon nyang ka u likot lôn rasa. Pernah kejadian daerah Aceh Timu, nyoe ka lôn peugah. Nah, han sampai hana patéh. Di Aceh Timu, Teungku, pernah bak saboh malam di daerah Sungai Raya. Sungai Raya, Aceh Timu, bak mupok, kena kejadian mupok inong wali kota Langsa meuninggai, nan deungoe? Ya kan? Inong wali kota toke su'um idéh ikheun. Usman Abdullah nan gobnyan digelar dengan toke su'um, mupok geuwoe di Banda, mupok moto, moto Innova, mupok ngon moto deueng, meuninggai ban saboh moto. Daerah meukat-meukat iu inan, lewat keudè Sungai Raya. Pernah kejadian saboh moto, Teungku, iplueng moto pribadi, mupok ngon saboh moto ba barang, putôh moto nyan. Putôh nyang aneh rot ateueh putôh. Moto pribadi nyoe putôh rot ateueh, bubong teubapo keudéh, ureueng di dalam teusut u luwa, lhèe droe, dua droe ureueng teulanjang bulat meusineuk hana beuneung bak tuboh. Nah, mungkin na pernah deungoe cerita nyan. Nyang teusut u luwa teubapo keudéh sidroe aneuk inong, aneuk gadis, sidroe teuk ureueng agam nyang ka na peurumoh, teusut u luwa keudéh hana iliweue, hana bajèe, aneuk dara nyan sidroe teuk nyang na bajèe. Hasil olah TKP. Ah, kan tang bèk ilong bangai kutrok keunan. Pereksa punya pereksa, rupanya meunoe kejadian. Nyoe bèk lôn peugah pat gampông, teuk jeuet keu aéb sang-sang lôn jak peuhina gampông gob. Adan meusti neutanyong pribadi, han lôn peugah cit, lôn takot meuhaba-haba tengok. Ah, nyoe hék bak lôn tajaga haba nyoe. Tapi nyoe lôn peugah keu contoh uroe nyoe bahwa teujadi. Rupanya pereksa punya pereksa, si dara nyoe imeuzina dua ngon ureueng agam nyoe, ureueng agam nyoe ka na peurumoh geuh, peurumoh gobnyan teungoh mumè. Meuzina lam moto dua geuh. Lam moto. Sedangkan lam moto nyan na supir sidroe. Supir. Jadi supir nyoe rupanya teungku lalè bak kalon bak kaca pion ata filem pre kan. Bak lalè kalon kaca pion hana geu moto laén ikeue meugambo tu moto gob. Meuninggai balè. Cukup aneh sinong nyoe. Nyoe geutanyoe nyoe, ureueng Aceh, man han lôn peugah pat gampông. Neu-eu kan beuhe that sinong nyoe, dua droe ureueng agam, sidroe tukang nonton, jimeuzina ngon sidroe ureueng agam. Itu sudah ada di Aceh. Nauzubillah minha. Mudah-mudahan tidak terulang kembali. Nyan, maka nyoe lôn peugah jahiliyah bunoe. Artinya jahiliyah peue nyang ipeubuet jahiliyah terulang, terulang, geureli kembali lé Allah. Abdullah ayah Nabi nyan keuh lam kawan ureueng nyang lagèe nyan geupeulahé lé Allah, nyan nyang peureulèe peugah. Abdullah. Abdullah lam kawan nyan geupeulahé, Aminah ibunda Nabi kita Muhammad juga di tengah-tengah mereka terlahir. Abdullah ayah Nabi teungku cukup lagak ureueng, hana ureueng lagak seutampan Abdullah. Cukup lagak ureueng. Dum ureueng inong galak keu Abdullah, ureueng inong Arab cukup lagak-lagak keu lôn peugah, pungoe keu Abdullah, tapi satu orang pun tidak pernah dijamah oleh Abdullah. Meusidroe ureueng hantom pernah teumeung cukéh Abdullah. Nyan dub geujaga droe geuh Abdullah. Dan mak Nabi Siti Aminah hantom pernah iteumeung cukéh lé aneuk agam meusigoe teungku pulang minyak ba piasan malam. Hana teumeung mat. Cukup geujaga droe geuh. Karena sama-sama jaga droe, Abdullah geujaga droe, Aminah geujaga droe. Abdullah tidak pernah mabuk. Jahiliyah teungku minuman kon ijép, kon tingkat ijép. Ie manoe ngon minuman. Ie manoe, pakon ie manoe? Karena di Arab nyan dua boh musim teungku. Nya, lôn ban lôn barokon bak dakwah lôn peugah, tapi ban dua boh musim nyang ka lheueh lôn tuan rasa. Nyang pertama musim seuuem di Arab. 2014 lôn tuan jak haji teungku, iteubiet darah lam idong lôn. Nyan duek seuuem, seuuem that-that. Meukrib-krib seuuem. Teuh lôn hi dong, lôn eu darah iteubiet. Oh, mat lagèe lôn peugah bak dakwah jameun. Tapi barosa lôn tuan jak, ujak umrah, leupie teuma nyan, keu jeuet dua boh, musim seuuem, seuuem that leupie luar biasa. Nyoe di Madinah teungku cukôp leupie, meukrib-krib leupie. Uroe meukrib-krib seuuem, leupie nyoe meukrib-krib lé. Maka watèe musém leupie jahiliyah teungku icok ie minuman, ie manoe, ngat seuuem tuboh. Ijép, ie manoe. Jadi, rupanya minuman nyan untuk peuseuuem tuboh. Nyang keujeuet cit neueu awak bulèk, neuwoe rumoh neunonton TV, enteuk neueu filem-filem Amerika saboh teungku. Nyan filem Amerika, asai na filem pasti ijép ie awaknyan. Watèe ijép ie meunoe, nyan ie mabök nyan, ie minuman nyan, iboh lam glah, teungku glah hana rayeuk, lagèe glah uroe raya nyoe keunan. Glah model teudong geu meunoe nyang meunan sab bulat nyang babah ju ubeuet, nyang pruet raya bacut meunan, ha kan? Nyang glah nyang uroe raya. Ha, biasa rumoh ureueng kaya tajak nyang glah nyan ibi. Ha, nyang ie dua nyoe. Aci neueu teuk awaknyan jieb ie sab, sret iléng geulang glah, nyan hana meuseupeurempat beda BO ie. Watèe neuk jieb ipupok glah, ting, sret ijieb. Dua neuk sagai seumpom jak ju. Kan hana lé ijieb kan? Untuk peuseuuem tuboh. Nyang awaknyan beda ngon ureueng Aceh jieb. Di tanyoe ureueng Aceh meunyoe geuteumeung minuman, saboh jregen teuka jieb. Jangankan ureueng taplek lam tangki Honda, Honda buhuai. Itanyoe grok, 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 grok. Nyan ka puas that. Seunang that até. Awaknyan hana BO sagai untuk peuhangat, maka icok ie manoe nyan, wum. Nyang keujeuet cit neueu awak Amerika, meusi teukeudi muprang, tum, keunong itimbak, bam, titik, icok minuman lam kaca sep, iplè ateueh teumuka keunan. Ya, na teumpat jih ureueng keunong beudé, teududoe sijuek aju teungku. Meunyoe treb nyang darah iteubiet laju, tanyoe sijuek, sijuek leupie aju. Maka iplè ateueh minuman ju, iplè aju ateueh. Ya, ngat seuuem tuboh. Maka hadirin yang berbahagia, awaknyan jijieb ie manoe ngon minuman. Abdullah ayah Nabi, bèk an geuneuk manoe meugeujép that, bèk an geujép meugeucukèh. Ya, cukôp akhé. Tinggai lam kawan ureueng sulet, jahiliyah cukôp brat sulet, tapi Abdullah tidak pernah sulit. Hana sulet Abdullah. Mabök lam kawan ureueng mabök, han mabök. Ya, nggih. Maka kan na ureueng peugah meunoe. Keunan geukheun lé ureueng lawét nyoe teungku umat, teungku peungaroh lingkungan brat that-that teungku. Nyan ilôn han kupatéh. Han kupatéh. Sebab lingkungan han ék peungaroh tanyoe. Nyang beutôi tanyoe peungaroh lingkungan. Meunyoe lingkungan ék peungaroh tanyoe, cukôp mangat udép tanyoe. Uroe nyoe dayah nyang paleng rayeuk teukeunal trok u luwa, Samalanga. Samalanga jithèe ka trok u Malaysia ban saboh nyan ithèe Samalanga. Meunyoe ék peungaroh lé lingkungan tanyoe teungku, tabloe tanoh Samalanga bèk u dayah, i sampéng-sampéng dayah taduek ju inan, mandum malém teuh. Ngon awak beuet-beuet awaknyan mantong malém tanyoe. Sang meunyoe dum nan ureueng beuet i Samalanga lôn tuan rasa kon ureueng malém, leumo-leumo malém. Nyoe peungaroh lingkungan. Teuteupeue leumo Samalanga itanyong lé gob, "Nyan pane leumo?" "Leumo Samalanga." Jih meu, geutu'oh lé ureueng, "Peue leumo Samalanga, peue meu, meuyatan ni meulasah jeuet." Ya kan? Meusti peungaroh ngon lingkungan kan mudah that. Taduek saja ureueng malém, malém tanyoe, taduek ngon ureueng gét, ka gét tanyoe. Tapi nyang beutôi ureueng peungaroh lingkungan. Lingkungan tidak bisa mempengaruhi manusia. Cien contoh, nyan manusia yang punya otak, punya daya pikir, punya hati, tapi tidak bisa dipengaruhi oleh lingkungan. Binatang nunggu hana utak untuk berpikir, tidak punya hati untuk berpikir. Tapi binatang han ék peungaroh lé lingkungan. Contoh, lôn tanyong bak droeneuh. Eungkôt surée pat lahé? Peubuet bak rumoh sakét Zainal Abidin droeneuh. Eungkôt surée lahé lam laôt. Lôn tanyong bak droeneuh, laôt tabeue peue mamèh? Masen. Ié laôt klat masen ku, lheueh masen leukiet masen. Kon tingkat masen sira ku. Meunyoe meukeumad bak beunci tarah pingan, hana teucuco pingan, nyan tapajoh bu masen gara-gara cit bak pingan. Lôn ka lheueh lôn jak u laôt. Nya. Jadi peue nyang lôn peugah nyoe ka lheueh lôn buktikan. Nyan duek masén, leukiek masén ie laôt. Tapi eungkôt Surek tiep uroe meulayi manyak ijép ie laôt sampoe tuha ijép ie laôt. Watée lheueh takawé, tapukat, tapeuteungoh u darat, tapuwoe u rumoh payah boh sira gakli. Han teupeungaroh ngon lingkungan. Adak meudeh meumasén teuh eungkôt Surek ban tapajoh masén that-that, tatanyong bak eungkôt Surek, "Pakon masén that lé?" Iseuôt eungkôt Surek, "Peungaroh lingkungan, Bang." Eungkôt reugak tinggai lam laôt hana masén. Dumpeue eungkôt tinggai lam laôt hana masén. Bieng tinggai lam laôt hana masén. Udeueng tinggai lam ie masén hana masén. Meunyoe meunan lingkungan tidak bisa mempengaruhi. Nyang beutôi tanyoe lah nyang mempengaruhi lingkungan. Maka ayah Nabi Teungku hana istilah pengaruh lingkungan. Nyang keujeuet meunyoe na ureuëng peugah, "Uroe nyoe Teungku brat that pengaruh lingkungan." Eh, leumo na. Nyoe bak lôn neupeugah payah na teumiké lé. Nyoe ureuëng laén sang ipatéh laju kèh na uteumé jak pike, na uteumé jak patéh nyan mantong le lakai droe kulom. Ha. Maka ayah Nabi hana roh mabök, han mabök, hana roh peurkosa. Karena gobnyan gèt that-that Teungku geujaga droe. Maka rupanya Allah geukirémlah seorang wanita salihah. Itulah Siti Aminah, ya. Siti Aminah karena geujaga droe geuh, maka geukirém ureuëng gèt lé Allah. Rupanya meunan udép tanyoe Teungku. Jadi tanyoe meunyoe peureulèe u inong tanyoe beugèt, beu ureuëng beuet, tanyoe beutabeuet. Nya, meunan. Untuk tapancéng nyan ngon meunan Teungku. Maka Allah geupeujodoh tanyoe kon saban lagèe udép tanyoe Teungku. Tanyoe peue ata profesi tanyoe. Ci neueu umumnya Allah geupeukawen. Nyan geupeukawen peugawée lé Allah umumnya ngon peugawée geupeukawen. Walaupun na saboh-saboh kon, ya kan? Ci neueu peugawée ngon peugawée meukawen. Nyan meunurot nyan, meunurot pancingan meunan na tanyoe. Meunyoe lakoe guru peurumoh bak kantô camat, atau lakoe bak kantô camat peurumoh guru. Dokto ngon dokto meukawen. Dokto gigi ngon dokto kandungan meukawen. Nya. Kadang-kadang peurumoh geuh bagian suet igoe gob, di lakoe bagian bongkar meusén gob. Adak meudeh meunoe, di peurumoh geuh jih jurusan sabe-sabe inong, di lakoe bagian suet igoe gob. Tapi kan meudeh balek-balek. Pokok jih nyang seprofesi dokto ngon dokto meureumpok, peugawée ngon peugawée, artis ngon artis meukawen. Nyan artis nyang na di Jakarta sabe-sabe artis. Nyan tanyoe hai tueng lé artis nyan. Ha, meusti awak meunasah sagoe jak jak keudeh, hai tem. Hai tem, meunan pun neutré, kan bah teteh, hana peue teh, lôn ka lheueh kujak payah kuwoe lom. Ya, walaupun lagèe nyoe, hi, ku ka lheueh kujak dakwah u Jawa ngu, u Jawa. Kali nyoe lôn na undangan u Norwegia, tapi hana lôn jak, hai, han sép watèe. Barosa lôn tuan woe di Arab, karena transit Singapura, ilakèe awaknyan jadwal Singapura, han teumeung lé, payah han sép jadwal. Teungku Imum ka lheueh geujak rumoh lôn, lôn peuleumah kalender, han lé, han sép watèe. Sampoe watèe telepon lé ureueng, hana meusimalam Teungku, na tanggai 32 nyang na lom. Ha, kan? Ma meunyoe empat i Aceh han sép jadwal, peubuet tajak lingkeue keudeh u luwa, ma. Nyang meunan prinsip lôn. Di Jawa nyan ka lheueh pernah lôn jak. Uroe jih di Bekasi na lôn dakwah, di Klender na lôn dakwah, alèh nyan di Depok na lôn dakwah, alèh nyan di keudeh u Bogor, u Cikupa Bogor, alèh nyan Tangerang, di Leuwiliang Bogor, di Tanjung Priok na lôn tuan dakwah. Nyoe kali nyoe barosa jak nyang Teungku Asnawi nyang pat nyang di Jangka keunan, nyang ngon lôn tuan nyoe uroe jih jadwal lôn tuan jok-jok, barosa geuh nyan u Jawa jak. Lôn itelepon hai kujak lé. Sabab di Jawa meunoe Teungku hék tadakwah. Watèe tajak bak jalan, meunyoe seumpat macet bak jalan, nyan teudong tanyoe trok 2 jeuem nyan teudong moto hana meugerak. Nyan meunan watèe macet. Jadi meunyoe sakét iek teuh ka keupayah pakai pampers. Meunyoe di Aceh sakét iek jeuet tapiôh meulasah, na galon, atawa na rumoh ureueng lagèe nyan, taplueng ju, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Uma iek sakét that numpang siat namon," geutunyok lé ureueng. Tapi meunyoe Jawa Teungku geudong mewah, mungken taplueng lam geudong gob numpang keuncing seumeutar. Hana teumpat piôh. Nyang keunan risiko di Jawa, alèh nyan BO ujeuen banjir, cukup bagah banjir di Jawa. Kali lôn eu, hana tuho treun ié, nyang keujeuet eu Jakarta sabe banjir. Maka awaknyan telepon lé lôn, "Teungku neujak keunoe sigoe, teuh hai kujak ubah." Ya, meunan. Meuhinoe i Aceh karah hai lôn jak lé lôn peugah. Ya. Malah uroe nyoe na teungku-teungku nyang teungku teumasok Teungku Mulyadi, kan? Teungku Mulyadi ka mulai geupeugah dayah ka geuseumeubeuet di gampông. Malah jadwal ka geukurangi gobnyan lé geuseumeubeuet. Lôn tuan piléh peue program ukeue. Gobnyan ka geupeugah balée, lôn tuan lé payah mita inong balée, um. Hai musoh jih seumeubeuet cit, biasalah. Bukan deungon lé. Meunyoe meunan nyang lôn keumeung peugah, Allah geupeurumpok jodoh artis ngon artis. Meunyoe lakoe jak u blang, peurumoh tukang seumula bak gob. Ureueng meukat, sabe-sabe meukat geupeukawen lé Tuhan. Ureueng meukat nyang saban meukat. Meunyoe ureuëng meukat méuh paleng ubeuet ngon ureuëng meukat Honda nyang sadub-sadub itamong péng. Ureuëng meukat ija geumeukawen ngon ureuëng meukat ija atau ureuëng meukat Honda nyang meunan geupeukawen. Sabab hantom taeu meunoe ureuëng meukat méuh geupeukawen lé Allah ngon awak meukat ureuëng phon. Han nyambong. Meusti lakoe tukang ba ureuëng phon nyan meukawen ngon ureuëng inong tukang po ôn bayam. Nyan cocok. Meusti ureuëng meukat kacang geupeukawen lé Allah ngon awak meukat jagong. Aci neutanyong bak ureuëng meukat kacang, na nyang meurumpok peurumoh geuh artis? Hana. Meunan geupeugah. Ureuëng sikula, nyoe kon tahina, kon tahina, tapi jodoh tanyoe, neuwoe teuk neuseumiké keudroe, nyoe dalam peugah. Meunan geupeugah lé Allah, jodoh tanyoe. Meunyoe tanyoe ureuëng beuet, sabe-sabe beuet geupeukawen lé Allah. Ureuëng sikula, sabe-sabe sikula, kareuna hina lam rumoh sikula meuthon-thon, ngon sapat duek, sapat berbagi, watée KKN sama-sama, akhirnya meukawen. Ureuëng beuet kareuna hina lam dayah, geuseumeubeuet jih sabe-sabe geu, meukawen. Jodoh tanyoe geupeugah meunan Tuhan. Meunyoe tanyoe saleh, akhirnya Allah geuintat ureuëng salihah rumoh tanyoe. Maka na sidroe aneuk inong teungku ituléh bak Facebook lam HP. Inoe hata ka kujak lôn keu ka teubayang nyang laén. Ka lôn peuleumah contoh, paé tadong pi bak-bak thot. Man peudiom bék tapinah meunoe ngak tam tadeuem-tadeuem, kadang mumang-mumang teuh. Sidroe aneuk inong bak Facebook ituléh inan bak DP. Peue ikheun DP peue? Oh, bak layar depan atau depan layar? Oh. Ituléh nan, oh, lé ituléh nama, ituléh alamat, ituléh nan. Bak profil ituléh, sab ituléh. Pekerjaan mencari ridha Allah Subhanahu wa Taala. Status, mendambakan seorang suami yang saleha, yang saleh, yang bisa menjadi imam, bisa membimbing ke dunia dan akhirat. Aci neuteumiké siat. Jih peureulée keu lakoe nyang menjadi imam, bisa membimbingnya, bisa membimbingnya, bisa menuntunnya sampai ke akhirat. Ituléh bak Facebook. Lakoe saleh ék geukeubah bak Facebook itu, han. Kon hinan teumpat jih. Lakoe saleh geukeubah lé Allah bak dayah. Wanita salihah, ureuëng inong nyang salihah kon bak Facebook geukeubah lé Allah. Wanita salihah geukeubah lé Allah bak puboh bak dapu droeneuh. Nyoe hai deungoe lé neuéh keudeh bék neujaweueb kon-kon. Igob bak dayah, droeneuh bak dapu. Lakoe saleh meunoe jih. Dikala mugreb ada di meunasah, itu saleh. Dikala isya dia pun ada di meunasah atau subuh gobnyan na i meunasah. Dikala salat, watée-watée salat dia berada di rumah Allah, itu saleh. Bukan di Facebook. Teungoh mugreb, teungoh balah Facebook, peue saleh? Ma geuh. Lakoe saleh mugreb dia di meunasah. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Leupie até. Di peurumoh-rumoh tinggai, lakoe lôn azan, masya Allah. Hana salah lôn, lôn piléh, ya Allah. Meunyoe nyan neubi jodoh lôn, itu harapan lôn, ya Allah. Na yah tuan lam kawan geujeungeuk meulintée kée lakoe. Tinggai geududoe, keupeue jameun meuhai that kucok jeulamé. Adak meukeuteupeue lagèe nyan lagak ibang, uma, nyoe na reuncana, nyoe na raseuki keuneuk pulang jeulamé siteungoh. Hayya 'alal falah. Geudeungoe lé ureueng peue radio meulasah ipeudeb. Nyan. Aneuk-aneuk muda tampil azan, mak bèk neueu sulong, ka tiep-tiep malam bak idong sulong. Nyan ka hana pre malam duek meunan tu, meunyoe kupre meupadum malam, oh, lagak lom. Hai pajan cit aneuk embong droe teuka geuh. Ika kamoe teungku nyang keu keuseumpatan hai. Hai meunyoe bak agama bah beuembong ni keudeh, cit gak. Sebab meunoe peugah Nabi, "At-takaburu 'alal mutakabbirin sadaqatun." Teukabo di ateueh teukabo seudeukah. Mai kamoe hai seudeukah laén, seudeukah nyan dah. Beulagèe nyan. Nyoe kan. Teuh aneuk muda, pulan tetro meulasah taeu-tawa dan, "Hayya 'alal falah." Na nyang kheun ka geuwoe lom Bang Irwandi, Pak. Ipike su pesawat Irwandi. Allahu Akbar, Allah. Nyan bèk an ureueng i rumoh geuneuk jak u meulasah, nyang ka trok meulasah keu awak. Na nyang ka geudong bak pintoe pageue geudeungoe geupike kujak peubèk, kujak peubèk, geugisa keu awak. Itanyong lé ureueng hana neujak u meulasah, hana peue that takarat. Ipak i meulasah teungoh geutarek nyawöng peue that jampu masalah. Nyan. Lakoe saleh, lakoe saleh hana geujak u meuseujid, hana meuteumeung jak ka mugreb, ka teulat geuwoe. Tapi di rumoh aktif menjadi imam, nyoe keuh nyang taharap. Rumoh kadang-kadang hana rayeuk teungku, tapi rumoh ubeuet na seumayang lam rumoh cukup mantap. Igob ubé raya rumoh, tapi hana seumayang lam rumoh. Teuh mugreb, TV su, su LCD, su DVD, su hana kateupeue-teupeue, su musik. Itu nyoe rumoh nyang ubé nyoe sagai. Rumoh bantuan pat nyang ka raya that. Kama 2 meter siteungoh kali 3 meter. Lheueh tapeuduek lemari ngon teumpat éh, pintoe hana buka. Payah teubiet rot jeundela teuga. Hana buka pintoe, takatulak keunoe, keunong lemari, tageusé lemari keudeh, keunong bak éh. Buka jeuet, meunoe, meusirong teubiet. Ya kan? Tapi na seumayang nyang cukup mantap. Igob watèe mugreb ileueng ambal lam rumoh. Igob ikeue bak ruangan tamu ileueng ambal. Yum ambal gob. 1.700.000. Siôn. 1.700.000. Itu nyang hana meucéh ambal, tabloe plastik itam, 1.700 simètre. 6 mètre tabloe, leubeh 2 mètre. Karena kama 4 mètre, leubeh 2 mètre, jeuet pageue palang mon ngon WC. Watèe mugreb, lakoe ka siap, keunong ija krông, keunong bajèe teuluk beulanga, ija krông teuluk kanat. Hana ija ridak, mita ija anduk siôn, lhat bak takue. Geukheun bak peurumoh, "Hai ho teuh?" Peurumoh teungoh geutui seumayang, "Nyan pat ko?" "Bak mon." "Peue tapeugöt?" "Teungoh kutui seumayang." "Bagaih, bagaih, beuh, tajamaah." "Gèt." "Ngak le pahala bacut." "Gèt, gèt neupreh nyan." Beudôh peurumoh sab geutamong laju, geusok silop lom peurumoh, sab geusok silop hinan pluek geutamong geudong likot lakoe, geupakèk teuleukom. Lakoe ka geudong ikeue, sab. Peurumoh teungoh geupakèk teuleukom. Lakoe nyang muphom, lakoe nyang saleh, lakoe nyang bisa membimbing, sab dia akan berputar, sab geukalon ateueh muka peurumoh. Keupeue geu-eu ateueh muka peurumoh? Kadang na ôk iteubiet rak binéh, bateue seumayang. Kadang cara tôm aurat geuikat keunoe bak takue keung-keung ban saboh luwa, bateue seumayang. Itulah tujuan suami nyang saleh. Na nyang watèe geu-eu lé lakoe wan geu-eu ateueh muka, di peurumoh geutôb muka-muka. Alah keupeue geu keunoe malèe gok-gok? Lakoe jeuet keu imum, walau hana jeuet keu imum gampông, tapi bisa menjadi imam di rumah tangga. Nyoe paleng kureueng. Nyoe minimal that dub nan. Meunyoe ka jeuet keu imum gampông, cit ka maksimal that ke? Bisa menjadi imam di rumah. Peurumoh teurawi adang, peulom aneuk teuramé adang ku mandum na seumayang. Watée mugreb idong aneuk miet tasuson, aneuk miet lainong siblah rat mai, nyang agam mubareh saboh Chevrolet. Keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Allahu Akbar. Peurumoh rawi, Allahu Akbar. Aneuk miet cukôp ramé, na nyang ubeut, na nyang rayeuk, na nyang ka bak dayah, na nyang gohlom ijak bak dayah, na nyang SMP lhée boh, SMA na meudua, na nyang ka kuliah lhée droe. Iteukeubie macam model. Na saboh nyang bak dayah tajam that iteukeubie, Allahu Akbar. Padahal dalam rukon seumayang lhée geubagi lhée, blah geubagi lhée. Nyoe tapeugah nyoe ka panyang. Nyang peurtama rukon qauli, fi'li, qalbi. Qalbi lam até, niet. Niet nyan payah tapeujatoh di antara Allah dan Akbar bak teukeubie. Allah Akbar, beujatoh niet. Meusti seumayang mugreb, sahaja lôn seumayang peureulée mugreb. Dub nan ka jeuet. Allahu Akbar. Teuma hana takheun lhée rakaat, sabab mugreb hana dua rakaat. Dan hana peuet rakaat, maka hana payah kheun rakaat. Sahaja lôn seumayang peureulée Isya, hinan beuna kasat, ta'rat dan ta'yin. Kasat tasaja, ta'rat taceukat, peureulée ta'yin tateuntukan watée. Artinya tapeugah sagai, sahaja, nyang sahaja ka ceukat ta'yin, kasat, kasat, sahaja. Ta'rat taceukat peureulée, meunyoe peureulée peugah peureulée. Peureulée sahaja lôn seumayang peureulée, meunyoe peureulée peugah peureulée, meunyoe sunat peugah sunat. Ta'yin tateuntukan watée, meunyoe mugreb peugah mugreb, nyang hanjeuet meunoe jih, sahaja lôn seumayang, nyang hanjeuet. Sabab nyan ragu, meusti geutanyong malaikat, "Peue seumayang?" "Hai mugreb ku seumayang, peue seumayang?" "Oh, kadang ka na seumayang sunat." Nyang keu maka payah kheun sahaja lôn seumayang peureulée mugreb. Meunyoe mugreb peugah mugreb. Rakaat adak hana peugah jih. Sahaja lôn seumayang peureulée mugreb, lôn ikot imum, nyoe ikot imum. Allahu Akbar. Antara Allahu Akbar beuabéh niet. Tapi na ureuëng watée geuteukeubie, Allahu Akbar. Pajan geuniet, cit teungku seumiké that. Nyan hai teumiké. Nyan na ureuëng teukeubie lagée nyan. Tajam that-that. Dan na ureuëng modal teukeubie, treb that-that. Jadeh han jadeh. Allah, Allah, Allah. Na nyang ka akbar, hana jadeh. Allah. Nyan pih treb. Na saboh macam ureuëng teukeubie watée geudang geuhayôn jaroe. Usalli. Usalli. Lagée ureuëng keuneuk grob lam kolam reunang. Usalli. Allahu Akbar. Na saboh macam ureuëng teukeubie aneh lom. Aki wie u likot, aki uneuen ukeue geudang. Nya, geubeuet jaroe. Allahu Akbar, binéh keunoe. Lagée ureuëng tok daboh. Nak nyoe, nyoe, nyoe hana mayang lôn peugah. Lôn rata meulasah, lôn seumayang rata meuseujid. Na ureuëng geuseumayang geuteukeubie lagée ureuëng tulak moto seudako. Meunoe hai, geubeuet jaroe, dada, geutulak ukeue. Allahu Akbar, tadi u likot. Na nyang saboh model gawat lom, geubeuet jaroe cukôp manyang. Watée lagée ureuëng keuneuk itimbak lé teuntra. Geubeuet watée Allahu Akbar, ubiyup that-that geupeuduek. Watée geubeuet cukôp manyang, ban geupeuduek jaroe ka bak Sony Ericsson. Maka lôn peugah bunoe, meunyoe lakoe muphom, Allahu Akbar, peurumoh sampai, Allahu Akbar. Aneuk miet likot, Allahu Akbar. Saboh, Allahu Akbar. Saboh na nyang jadeh, han jadeh. Allah, Allah, Allah. Imubuet lau beuet, Allahu Akbar. Setelah selesai salat, Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Siblah rawi. Rupanya dudoe geubaca doa lé lakoe, geukheun amin lé peurumoh, iseuôt amin lé aneuk, seupôt doa han laén keuneuk tueng lé Allah. Sambil berselawat, sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Abéh seulaweuet beudôh peurumoh krum bak teuôt lakoe, nyan peurumoh salihah. Bak teuôt lakoe geucom, bak teuôt lakoe geukheun bak lakoe, "Oh, ni. Meutu'oh lakoe nyoe pai ku. Neupeumeu'ah dosa lôn lahé batén donya akhirat." Seulama geutanyoe tameurumoh tangga dua, brat that bak tahadapi riak dan gelombang angin topan yang menerpa. Hujan badai, gerimis sudah biasa. Le that rintangan dan halangan yang tahadapi, godaan. Oh, nyoe pat lôn. Seulama 12 thon geutanyoe meurumoh tangga, 12 droe ka aneuk miet. Pakai lé. Nyang ilôn kukhém ka, ka teukhém ku ateueh droe nyoe. Ha, hanjeuet, hanjeuet 12 thon 12 droe. Na ureueng 40 thon, 50 thon geumeukawen, meusaboh tan aneuk. Nyoe, i gampông nyoe kadang na. That treb ka geumeukawen hana aneuk, ka 15 thon hana aneuk. Itanyoe 12 thon 12 droe. Extra jos. Muka kon 12 ka keu kon ni, meusi nam dah peugah hanjeuet. Nam boh ka aneuk miet seulama 30 thon ka tameurumoh tangga, neupeumeu'ah dosa lôn lahé batén donya akhirat, bang. Kadang lôn han le that-that keusalahan lôn bak lôn layani droeneuh. Hana lôn tu'oh seulera droeneuh, sabab droeneuh seulera sigaga sapeue. Até lôn peugah masen, neupeugah beutabeue. Neupeumeu'ah lôn, bang. Geugusuk lé lakoe bak ulée sampoe bak rueng, geukheun lé lakoe, "Meu'ah bak lôn, amphon bak Allah, gata beujeuet keu asoe syeuruga." Ayyu imra'atin matat wa zaujuha radin anha dakhalal jannah. Bila maté ureueng inong nyoe meureumpok rida lakoe, itulah isi, nah, mudah that asoe syeuruga. Inilah yang taharapkan. Jadi, han mungken tareumpok lakoe geutanyoe beulagée nyan menjadi imam bila geutanyoe ureueng inong hana pernah neujak beuet. Hana mungken. Meunyoe meunan nyang keu lagée lôn peugah bunoe, coba lihat contoh Abdullah nyoe. Abdullah göt saleh dalam keadaan begitu parah donya watée nyan. Begitu parah godaan, tapi Abdullah tetap tegar, ék neupeutheun iman, han meucawoe ngon jih. Maka Allah geukirém sidroe dara barô nyang göt, Siti Aminah. Karena Aminah juga demikian, geukirém lakoe nyang göt lé Allah. Karena mereka meureumpok, meureumpok Abdullah ngon Aminah bandua göt, geupeulahé manusia nyang paleng göt lé Allah, lahirlah Nabi Muhammad. Nabi Muhammad akhirnya lahé lam kawan lagée nyan cit. Nabi Muhammad nyoe göt, karena gobnyan göt, maka meureumpok ngon ureueng inong göt. Soe ureueng inong göt? Siti Khadijah. Meureumpok ngon Khadijah. Watée geumeukawen ngon Khadijah, lahé aneuk Fatimah, cukup göt lom. Fatimah juga demikian menjaga kehormatannya. Geukirém lakoe nyang göt lé Allah, Saidina Ali. Karena meureumpok lakoe Saidina Ali, saleh ngon salehah, lahé aneuk Hasan ngon Husein, hingga seterusnya. Jadi geutanyoe meunan geupeugöt lé Allah. Meunyoe tanyoe göt, tamita peurumoh nyang göt, insya Allah geupeulahé keuturonan nyang göt lé Allah. Hana mungken bak ureueng meukat sabu-sabu peurumoh geuh hana seumayang, geupeulahé ureueng saleh Tuhan. Hana mungken. Hana mungken bak ayah jih pancuri, ma hana tom geuseumayang, geupeulahé ulama lé Allah. Hana mungken. Walau na cerita lam kitab saboh, tapi itu nadir. An-nadir kal adam, al-adam la yu'tabar. Tidak mungkin terjadi. Kebanyakan nyang geupeugöt lé Allah lagée nyan. Meunyoe göt meureumpok ngon göt, lahé göt. Manok meureumpok ngon manok, teutap lahé aneuk manok, han mungken lahé aneuk kaméng. Kaméng ngon kaméng teutap lahé aneuk kaméng. Tapi meunyoe bui ngon bui, pasti lahé aneuk bui, han mungken lahé aneuk manusia. Amin ya rabbal alamin. Jeuem poh 12, paih waktu Indonesia bagian sagoe. Nyoe bak sagoe paih. Sebagai penutup, geutanyoe ahli sunnah wal jamaah nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet jaroe tameudoa. Tapi na aliran laén nyang han jeuet meudoa, neubeuet punggong nyak woe. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولجداتنا ولأستاذنا ولقراباتنا ولأهل بيتنا ولجيراننا ولأهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا الله يا رب العالمين. اللهم سلمنا وسلم قلوبنا وسلم توحيدنا وسلم معرفتنا وسلم إسلامنا وسلم أموالنا وسلم أجسادنا وسلم أهل هذا الجماعة يا الله. سلم أهل بلد الآتشة يا الله من القوم الظالمين. سلم أهل بلد الآتشة يا الله من القوم المنافقين. سلم أهل بلد الآتشة يا الله من القوم الكافرين. سلم أهل بلد الآتشة يا الله من القوم المرتدين. ببركة مولد النبي صلى الله عليه وسلم، وببركة مكة المكرمة، وببركة مدينة المنورة يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. Nyoe keuh mantong, leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh lôn tuan lakée meu'ah. Akhirul kalam. Usikum binafsi wa taqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Teungku Abdul Wahid terbaru tahun 2025. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.